e tali maataua le vai ale gatou aitele ae o le vai faalele a le mali e toa e tuutuulima ina neʻiga ape le afa i le ala o le vavau faapena lagona i lenei aso paia o le atua i le folafolaina ma le tuutaligaina o le afioga paia a le atua e ana auauna totofi so o se fatatapuaʻi auā le faamalosia o le ola faale faatuatua o le aukerisiano malo fai o le faiva faamalo foʻi le mamalu a le atunuu le tapuaʻi ma le ona saʻi e use manuiti ae lē mate faatavili le aso sa mulimuli o novema lua sefulu le falua felua fā talofa lava le maota Samoa viiga o le atua manaʻunauga masani tuusaʻo atu i pidui o le isini au se talia paalua ma le ataatanoa le tele South Crichton e te mai moa mai ai talo meo tutupu o le atutupu tau tutupu mai Samoa se saunoaga mai le afioga le taʻitaʻisili le taʻitaʻi o le vaega faaupufai e puipuia ia tau o tagata Samoa suga iā atu i la epa fatialofa auelua na ioti galuma le mana lolofie ai ono dokta saʻilele ma lialega oi le fetalaiga iā mulitalo ma le faalauiloa le kampani telefoni o le TTCL ia auaunaga ma faamaniaga mo le mamalu o le atunuu simea tunu ma simea ota e maua i le ataata mai le hero pokalame le afioga i le alii faipule o le itumālo faleata numero 3 le tofā le ala i le pule rimoni ai afi asosoifua ma so faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiʻuga o masina taʻitasi a o viiʻiga o le atua soifua e pei ona lagiina i le tele o ʻaufaipese mai Samoa niusila ma ausetalia e faatalofa atu ai auauna tatofi a le atua i so o se fatatapuaʻi faafeagaiga o le maota Samoa viiʻiga o le atua susuga iā Reverend Esau Viena le anā ma le faletua iā upulasi le afioga i le aki e Picopol le afioga iā Mosese Tui afioga iā Patele ma Patele le paia le ituaiga sa mai se le maualuga o le ekalesia katoliko lau afioga le presidente o le ekalesia metotisi le presidente o le auso fealofani le nofo asea le saufaʻiga tamā ma tinā malōlō manumālō susuga i tausi matagaluega e mai se le maualuga o le ekalesia metotisi le susuga i le toeaina le taʻitaʻi o le ekalesia metotisi Samoa so o faatasi Reverend Sione Tauleota faatalofa le taʻitaʻi fono o le ekalesia e fakasā le nofo atoʻiina faafeagaiga susuga i faafeagaiga e mai se le maualuga o le ekalesia e fakasā suga le toeaina o le ekalesia la mo sa toe fuataʻina Reverend Tele tausaga ma le faletua iā matauaina pinono tausaga malo le soifua manui ai auauna ma faletua o le ekalesia AOT le itupalagi ma Samoa talofa i lau susuga pasta visita felavai amosa ma le faletua iā vaetamasoalii pasta faatili matulino o Siamoa ma le faletua pasta sagale tuila epa ma le faletua iā fuai upu Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua iā Katenari pasta Jacopo Lama ma le faletua iā Aiga pasta Tolefoa Faraniko pasta Kapiteni Polokaivao ma le faletua iā Petala le ekalesia sofitu i le itupalagi ma Samoa pasta Soliga Solofa ma le faletua iā Faavae pasta Ainuu muliaga aviʻisavainaia ma le faletua iā Saipete o le ekalesia Emanuelu ekalesia o le ʻaupaia o aso gata ai susuga i le epikopo iā Sianava tevi taki o Sianava ma le faletua mo le maua Iova ekalesia so faatasi kanana fou o a uma ekalesia o ala atu ai le tapuaʻiga a Samoa i le atua malo le tatalo malo le tapuaʻi le saufaʻiga tamā ma tinā malōlō manumālō Reverend Tavita Roma ma le faletua iā Tailua Roma Reverend Savailoto ma le faletua iā Perise Loto Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua iā Potafou le tinā malōlō manumālō iā Pevi Tautua ma ua se aso faumui logo taeao mulipola fale o manu savainaia Julia Moli malo le ona saʻi malo le tatalo le ao sinasina se o tatou atunuu inai tamā ma tinā matua malo le tapuaʻi oe o loo mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai le falaefu ma le a pulupulusia i tofaga i so o se maota gasegase ae mai se maota malawa o loo tausia ai le soifua gasegase tauia ina ia lago maluina i le atua o tou taʻotoga tigā i lenei aso se o tatou atunuu pele o Samoa o loo iai aiga uō ma e masani i lau afioga le ao mamalu o so tatou malo faapelepele
ila na fionga le tuia ana tui male li fano vale to aso ala vile lua malo masiofo me se pa io ainga matama tama ma ainga le usonga pule mtumua itu au ma la tau ainga li tai male va ofonoti tapua inga se tato moto mai sai ya sua male vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua male lau niu na sai lua le afifi o fa atu to fa le ula lau nam tasima upu ya te ole motsa o e mal tu la fono ila wa fionga le sa o le o tasua tele tu fele fionga fo ya mesel fa le tua ya sua Vivian Pifem tu fele ma lo la va le soifua manuia fa ta lo fa le nganga fa alo le fionga le tai sili le Grand Chief of Papua New Guinea le fo mai o le tamau ainga fo mai o le porkiki au le fo mai fo o le tu la fono tai o le vainga fa fai pui ia tau tangata Samoa lau se sunga tui la epa dokta sa ilele madia le ngaoi ma le faletua mai se o tupu mai le vainga fa fai pui ia tau tangata ma lo lava le ono sai ma lo le fina finau ia moli fo il fa ma lo mal fa aftai le HRPP supporters lango ma lo si tato poka la menei le vainga fa fai el tau tua Samoa ila wa fionga al professor to fa manino ai o le fo mai o tamau ainga dokta afualo luanga lau fa mo tau rua manu but salele tu tolova ma le falitua mai se o tupu mai o le tau tua Samoa professor soifua maloloina dokta Leusa to le fo tu pai sa mau take na seri ma le falitua malo le tau tua to nu le afionga ia lilo fo tu manu ma le falitua ia baby Britain ma le no fo alo mai Hawaii voi Nicola Wofo ma le falitua ia moli ma le no fo alo mai Sini au Setadia susunga ia Felice Fiu se ni o tautolo ma le falitua ia Maria ma le no fo alo le malu ma le falitua ia fafangu le alamisa ma le no fo alo ma lola ma le soifua manuia fa tailango lango ma lo si tato por kalamenei fa manuia le atua i pisinisi tu ile epa fai ai ma le falitua ia maunga mu good afternoon ma lola ma le tawata i le ia sopa i o le lii se umanu matamua faali ama le tausi ia Sinta ma lo le soifua maua lofi pole patu ma Viena na nai fau muina o le ana le tupu fia ma le falitua ia mo nanu ma lo le soifua maua telesia se kola siti kato'o ma lo tatalo tina au le matapula se ma lo fereti funga se ma lo po mai o tina lo fatele ate te o tina matua aso vale fa alava auti o tio inu ese Paula Banks fa asutusa fa athili le sina le avai Maria Akiau tu ala Maria Blakelock pepe si itia epa ngalu afisau fo Rosalia Mupopo Mila mafuta mai au kilani New Zealand ta lofa Rosalia malulota matangi vila wano longo ipule peleti to iloa leifi fa ai fa mau moana ekeloma ma lo lava le talo ya te o tauti na matua tato maftanga fa tai fo i tau lango ma lo si la fionga le tai sili ai mai se le vaenga fa au fai ba sili i fiti fulisia inu etele ili fa so tau matau ma lo tapuai fetalenga ya ngafo pula sa lua tele moas ma le tausi ya Susana lau fili arona fa ngafa ma le faletua sunga ya to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo halo se wa muli tu poloa ma le faletua ia to o matayo te o sa nele tunai ma le faletua ia to o matanga nubao me se fo itapua i le fauma pepa ta lofa pepa papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese mo i malo Tanielu Tito ma luatimu faletanga wa i Farani Swan ma feao taito feao po a mailo so i fua malolo ina lo fatu pupu i fatu elia tau ili ma Filipina le mosu nga uta Brown Martina lolo mataua ma pauli ului ma le faletua ia ngā fosfulu pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le faletua whaana ea upo le vavaua i ma wha amalu se iuli ali i lango fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale tuala tau uma le lua ale sio mulipola siri ala e o kene ma le faletua ia le Lovi Burtis ma tautia sa ngala a pelu se asom Celestina tu au pepe yo se fasete ma koleti po a mailo so ifua maloloina si one haitang tawetia tafu asu amaroini roini ya manuia la vale au mawai Samoa ya mo on sai fo il peso ol pau ale atunu sua wa no money sua pentito RJS TV upati talo fas TV
Le lominga Solomona Peter Smith tau whaiula me kingi le au pepe lome tupa i o le vaidilingi mau mua nanu ma Marina falana i popopa ni pasa whaapoi ma whaahafu tau whinga fui maono ma Diane tupa i whaasalafa tupa i o le vaidilingi whaasalafa tapua i kuka le tausi ma le ai ngā li manusina se te whano to le afua ma le fionga i amatai ati o sa whaatonu ni umata mau salafa ono sa itu whaanatu e ti mau lalo Praises Langi Ayang se lina aling na heo Petonia Salele muripola mose ma Maria Ulai fono i moana langa aia le susunga ia fono i moana langa aia pele sauma le susunga ia kolisi leota ma le falitua ia susunga ia kolisi leota ia ono sa i fo i le tau fai se walole fa med professor i le asona a le whaie nisi ni o tala i le o stangata tau aloa. Ia malo le on sa i kolisi. To e sulu ngau ngā tau mati e li vema wha ahumu. Lusi pa utalo se walunga ma maliu mai. Tau a fesili a mituana i malisi. Beton fale ali o tu mua. Le vave ma Monica Pale Smith afa ma o Brown via ma Janet Langshu. Ia me se fo i tupuola anau ma le fale tua ia. Ma le faletua a matawhai a Vito Iosefo ma Susana moto sa ngele to tu ma Anastasia Piwiva lo fiposi a moa pe lua ma Rosita faumui na po wesi tangi lima matania ni umare kaume valo ia pasui ma le tausi pe fo ia talainga ia le fau wa tu uanga se hata ma le faletua ia Lisa Solema Leben a atua Julia Leifi fautua le Yosia Savila ma Jenny ta te o fatia lofa mai nu woti vaina lepa Kay Charlson Kuka fau muina se fosione ma Alabama Mika Mulipola Filomena ma le faletua ia Filomena nganga e olo Tony Tane ni ma le faletua Papa Sama lupe soli ai falupenga ma le faletua ia tile ma soe lolo ane misa ma le faletua ia Oli fau muina le lali au va ma le faletua ia Lita le falefitu talenga le falefitu ya le muava ne Mia Malay to filau ma le faletua le au anai ma le faletua ya Lina Tiuli fa savalu liu ma le faletua ya fa longo felila tu u le au talili su afilikari mauli tavai na mulau ulu ma le faletua ya tawa le tope le pesite tamasone fiti saife loi tu la epa taputoa ya feta le ata awelua tavale faletui au moa pita le aututu manu lele ua, ele tise manu lele ua, olo manu usini ma le faletua, me se fo Italia oa, bautu ua ma lo lava le ono sai a te oto uma, le tapua inga le Kalesia Katoliko sa moa i ruti hio lau fetalainga le falefitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia, liu ngata le tō whai le taulangi ropetis tueto le afoa, talainga ia ono fia na uma manaia ma le afionga ia sula daisi ma le nofo a halo. Elisabeta i te tamausu, ma lo lava le ono sai. Tau manu pepe sopo ta fea male i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki, ma lo le tapua i la wafionga le sao. Ia mese le fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau le tausi au le ia manaia ma le ai ngā lii. Ma lo le soifua maua i le ne ia sopa i au le alii. Fa manuia fo ile atua i lau fa sau nga sa mau mai se si o tausi. Ma futa mai lunga le upenga te fa ilangi o le mamanu le atunu le ne ia sopa i o le ali ia fa manuia le atua ia te o tau uma. Ai o le vi inga le o le atua tātou te pese fa atasi ai le ne ia so ia ona o le alofa ma le anga le lei fai pe o le atua. Ia mai se lava le ne ia so. Sa fea ngai ai tātou ma tapua inga i so se fata ia maa lo le orasai, maa lo tapua ia te oto uma.
Tos fulu male tasi minute ona tale o le itu lai lima isini au se talia. Tale itu lai lima ia o le tātou por kalame basani male a fionga le taita isili. Ia mespo i tātou whaafsiri pe ona masani ai. Ia wakele lava le ngasu, makele mai fo i ia mea whaata uwalea atu nuu. Whaato ilalo paltaiso. Ia o loo ali mai se o tātou malo whaapelipele o Samoa. Ia o la lava e onu mwhai ngā mālo e ka whao. Ia po whia wo ia ere. Le aisi ngā kupe ari whai ngā mālo le ia inei. Ai mō oe le ai. E te tusi mai le. Ma e tusi mai ma e a amu mai le. Le shawa ma le fire station. Ba ai oe lea. Ngā o ka ngaka wha avale vālea ma ai vālea. E ula i mea wha apea. Ai mole meo le tangata e hata mai mapoto. Ele ula, ele a amu, peiolo a amu, e ke ai valea, ke wha vale valea. Ai e ata e mawai le fia, mawai le ata e maua le fia, wha malosi ai a tō tonga mo sele o tino pe ai ata. Tele o lau ata, ia o le tele fo ina o lo soifua malolo ina whai mai ei fo mai. Ele mawhailana e atape a whai ele isa tala maali e na ulo wita ma e o ela lie ke a amo mai le shawa ma le fire station. Iwa i se ngari wha oso. Ewa i ere waka pe a ko lau TV sa uingi koe oso mai fua i runga i ina mako. E aso ai valea. I runga nga e aru se a onga lo po ngā ua. Ai isi a kaukala ma isi a amo mai lo mai le rupua. Ia, le wa mafuta mai le fionga ta pa ufa sina ya tole e fo. Ia nga fa alo e fa feloa i la wa fionga le tu ya ana ave au malanga. Tama fa sau le tu malo o le ni tu ina tu ia o le tonu mai pe. Fa ululungo le ainga malo se ba le fo i la utalenga i le la ulo le tau lau niu. Ia, malo la sorua ia fua sor. Malo forso i fua malangi Malia ne foi fia que mata ngo file lo fa mananga le le tua le tua fam talanga ngon fa tu lo le fia da ngang pa ia le tatu maftanga fa Yesu da ngang fia ma da ngang fa tai o wal tatu maftanga fia ma tama tina matua ia me se fol pokalame mo le fia ngal te silia doctor tu le epa na minuti fa penan tatu no ia al mesidio lo mo pele le ola la sofrene enu ia la sopa ia i plas frene wa to faina le maru foi tatu wa tunu mesel la langi la cristiano ia la sosa la sole fa pena ona tu fantasia i la to o mori fantasia le taulanga ia aso uma lava ta poila ma pe fa pito lava da sa pe da sonei enu ia maro soi fu malo foi langi ma ia tatu tau fai fa malo ile lo fa male anga le yo le atua to le afo tonu fo ine yaso ia taunu wai le siunu ngali ina telefon e fto a fia al tamaya ya luloto al tinala a fangwa kuloku ai le fia loku lo matua ngalu ale a stamalo le lot al wal tamalo ia le lotum ya la kulo le tamalo le si ya sosana fa longo le la ngal fia te ia le wa saula ngal fai fi au e fe tau ton wa mal fa fita u li ole o to ina fa fita u li la to ina o le fi o lon to wa saula te ole lot ia la unga mai lo fa fi au fa mai fi au ia bai a o ia so fa fita u si i lu mo le atua lo fa fita u fa pia lo o ko ina fa fi kai ia fa fi au o uma ko ke le lo fa fika uli le lo ko ro e le fia lo ku lo makua e fo i mai la ia mo fia tamado fo i mai la ia le tamado ia la fo i uma ka penga ko son ko ro le la me ai fo i fualo ia la pisial lo matua vo ile la me ai lo ngole laula o ke ia sino makua o masangi lo nga vai wasi lo mai wasi ilunga tmalo fai mai lo markala lo ai ko la no ko fai mai lo le kala atambai o se ko
Fai mai le launga le matau fai fe awine. Si I no mo le atua o fa fitaut. O le mea la le o si I ai o I no mo. O no lo fa fitaut. O lo le mana o tate o le lot. Ke no ala nge ya so kwa ke le fa fikau ni le o ma si I no mo le atua ya la tapo inga ne ya so. O te lo ai no a. O te lo la se se tama. O lewa salta mabu musu ele nga mo fai na tulanga al me mo ia na fa petar fa fia ai no fa fitauri si lunga matongi la al me le botu pule ya mo sa nele tama fa pe mo musu ele nga a woto ninga la pisi ka mo fa ka bilo ya an me sa yo la mo fa fia mo fa fia mo fa pena ai to ta fa fitauri ka la pisi e ku ya le mo ngalo bosu ye tama me na le ye tama ye va kaila singa kama mo ke siro mo ku si no ko ni ya mo tato la ya tele fa fitau ni ko ngisa wala pisi e wanga si yo ai ta to nala wona I feia de move nga si ai mo tia le fa lo finga le pani se mai se la pisi la po ye te vai e fina le ai nu ai da fai porti ki sia tu nu na e o ka pu e mai ai si I mai o kongi kon la pisi la mo vinga la o sa nga la un fai fa I fa mai ya vai o to ai ni to fa fita o li fa pena singa kala la pisi si I lunga kongi ko ia mana tu nesi tama o rufia le nganga le di ia au ki fa ia nga mea ma fa fa tala tus po atu di sala fa li melesa e alu le fa ia tina si le dunga fa ta mi le mi fa no kulo sui de tala tina mai talo fa e sio todo to ane de te me na sa mo fa tai fo fa fia na fa le tala na fa fia fa me fia ko o la pis ka me fa kai me ia tia o ngole ia pela nganga na ni ai ni te ia tu pus me fa pena inu e sa o de fa fia si idunga fa ta milo ia na li wai le tina ia de fa pe o lo war ko kasialo o ngo e te sa fo te le fa no fa tai fa fia ma le nganga fo ne le nganga fia na inu tato te whapenam, tato fitu whae. Ne peila o lisi vale lenda whalungo tu o whapea mai e whina le whaimilita la whina le. Mena te iluai to te li o tangata e whina le whare tonu mawha o whau. O i leana o tau tala i anei le shawa ma le fire station. I le mai nama tangata, mumeo, i le mai nama to te li. Mumeo, a whai se tala whina le show. I le me lo umai tangata i la wafionga polo sunga fwai ai nu o tangata e fie tala maari. Ya tonu na wa ve mo tala mari wa ki ngai loko la vale ke le me ki nga loko le lo se pa pa ke le fie fo so le fo pa wa le o me le fa e lango ne tangata fa fetaia ya la to ya o lango ma ngungu a la to la ya lango ma sai du ka ku va ku lo fa ma sa na ai nu Painga na leva tole mau o tatu pokalame. O tangata ia lango ingal whainga malo le whasa. Laila ia tataua na tau pe la tau ona mamale o tatou. Inu. A whai e musu ina oe e te tau e tangata nei o la tau la e muli le whainga malo ang sala. A te le whaia inu. Nonga vinga o oe fwoi o tangata o la o iei fwoi le a whina le ki apolo. Whai ni me sao. So se si o tātou e ba ai tangata ni e la tau te lango inga le pākira le whasa. E ma whai ana e whai atu iai. O tātou pākiri o le whasa. O le pākiri ang sala. Me aisea, nanga i o tātou e whatau tō langa masani. E na tofi tātou e le... E le whamasino si. E na sau whamasino whamai a tātou. E so le whaavai so le tula whono tātou mele na whai. Ai o pe whai. Ai tātou o pe whai longo winga lai. Tauan tātou popoto te mina tātou te le tātou e le tātou tātou e whaina mea o so le whaavai so le tula whono. Tātou tō e o i tua. Awa wa lawa e mai fo le aka. Ia la lau fia whamsingo sidi ia wa. Ana wa wadi ang e kākou luma le atunu ma nei lima tau sanga. Ia la nawe sa o to le fo. O kākou le whainga malo ang sala. Nonga winga la, e te tauan tātou whautua ina tātou taitai. Mahalia ia. O le lawaha mo le polonga. O tātou al whainga malo ang sala. Ia mai nei fuara ang sala o whaina ia inu. Ia wa tūru tātou malo. Ai, oe ka whawhau. Oe ka kā.
Yo e fai me uma mana wai. Fai la ko asfanga. Fa tau nu o ia la tu ina nanga. Le mele ma fa ne sui tu la fono. Im fa ye na fa popo ni si tu ina nanga tu dungo si tu ina nanga ai no. Le va ai I fa ma fa fa o tangata nei. O tangata nga sala, o tangata pepelo, o tangata tau whaalata, tau tō pepelo, wholo pepelo, ole le tunu mea uma na whina le ainu. E le ta tau lai a tātou, on tātou malo lo e whaaleo. Io e whaaleo pēa, ma whaamalamalama tu pēa, ma tua tu pēa. Ma mora tangata e urufia ila nganga le di e tautala. E tautala pēa. Ne ai ma sesi e whewhi tātou, pēa au le tuam tātou. Ia la wai, la mo whewhi ai. Ne mo whewhi le, mai ata I lunga e whaari mai me lea o ai. La mo wo so ngungu ai. La ngonga le loko a inu. Ko ringa o whafoi e piwa mai. Halo, mahalo so I fua malange ma a auto tonu. Mo kua la ngonga la valsala bo. Ia le tato vai ne. Le tato vai ne o mai siaki le tunu. Tangata mātua. O awha pe e so tamā po so tina o ele na whaimation. Ale vai po mo se siaki alo ka ma. Ale vai. Me mua me fofau, me umai na fai de fiona te sila Dr. Tulepa. So ia to te muri pongsa. Ia to malam. Mai tangata umai le fasala lau ia le telen fasala lau. La unga hoi. To te fia ia. Me le nai le te fefel maoto sa movi ingo le tua. E tautala pea. E le lofa malang le le tua. Sula le lofa. Na me populu e tangata nei tautala le lofa le tua. Na me populu e tangata Asia, tau tala tuai loa tangata o le loto. Loto sa tani ne me manei tangata. Ma nei o se whinaunga, ai whinau ma whamaoni. Whinau tu le loto. Al whinaunga le nei, na le tau whaaleanga. Al me le whai tātou, o le whaamalamalama I le se tau whaaleanga. Maria la. Mela na inu. Nea lau vai nei tō te, lo tangata muri le whanga malore. Toi li tō wha, si tu e mawhau. Si e o aso mai aso, o lewa tātou nungo o penga te whailangi, le whamawina me umalunga le penga whailangi. Nea, le si tōru limas furu tau sanga, koe ki lo nei o whanau, me sori, maka ngai alo koe, maka ngai alo ki ngā. Aisia, mai ako mei anga whai. Me lena, fua le lei, o lewa tātou nungo o social media me umhapena, ta tala tō wha, tātou loa le whainga malo le tu le me, le whainga malo nga sala, o whainga malo sori tu la whono toe sori whawai. Lau tala nai nu, o te le mapu e mina le whamatala pele mamaro le tinu o tangata ngasala, tangata paunkaha, o te tauna awe kaunga malala. Malo tole a foa le. Malo tole a foa mo lau saunoanga. E se le au ngā o le tāpor kalame tole a foa. Whaamalamalaba pēa, mo whai pēa lava ia le tātou po kalame mafofonga tau moli. Ia o le fionga tai sili, ia me se fo i le vaenga whae puipuia ia tau a tangata Samoa. Tātou te whaaleo ma te e atu I mea tau whaasese. Ia o matua ina lelelei, tua ina lelelei, ia me se fo I o lapata inga mo au whaafonga le tātou HRPP. Ia o lea fo ina tele fo I ia whaafesili a tangata, tu sahi fo I ma se whaasalaunga wata ape fo I lunga o penga ta whailangi. Whaapea le whaasalaunga wa whaamalolo. Whaasalaunga la le ato le fua. O mea e a le tali tātou whaamalamalama na i tātou tangata. Na te ia lea wa tali tonu ai na i tātou tangata I nei tangata tala pipelo. Whaasalaunga la lea e au mai pei lava o na lapata ia tātou au lango le HRPP. A tau sila fia ele ini fōri ngō tangata ia awa tau te tari tonu ina sina whaamatalanga e tasi e pa mai I ngutu o tangata nei mo mea o pepelo ua vaelua inga I ai sākangi I loko o kangaka ngei e te e ai I le fionga tai sili a mei se vaenga whaapufai o le HRPP a mei se tātou o le au langolang e le ai se mea whaapea ua whaamalolo e tai sili a le fionga ia fui maono teo. Ona whaapea ua leilo ai se tupe o ni koko Samoa ia e whaiso o pespesenga o koko Samoa ia me se fo tau sala online. Le ai se mea whaapea nā. E se I sini. O tupe malava le HRPP e halu te tono tu stupe le HRPP e halu anga I le o le ono o ia ba aia o le fionga ia
Foi lengo matai o lofa. Ali mana. Le fionga ia li ima le manu, o le teu o loa na le HRPP, o ina e au mai ai li siti o mea umalava, pe a fai wa iai se tu pe wa alu i tatonu o le tustupe le HRPP, e le ai ni mea faa pe na wa faa ngā inai, e sia fo ita mali i a fo i maono te o se te lenia le HRPP, na mafua o na faa malo lo, ona ua ngase foi maono te o le fitau i malona malosi lona tofinga sa iai a o lea foi ua au mai tala pepelo matua inga faapea e aua la le popole ai tātou leanga o tangata nei ua fiu i tau mawhai e kalepe le saunga le mua le HRPP nei fai pule ia mai ai le maupopo la sa sila mapupula mai mata i le maupopo le ngata i fai pule ia o lango Tino ainu, na fawe sa no. Mani tau sanga me tu fai minisi pelo. O pasia na pelo. Le mele le te no ainu, o le lato tau mafainga le fai nei. E tau su ese mea fina le e watu ima fo fau tangata. Mani e la. Melana le tau mafai e fai sia tala. Ia fatu sia tala. Wa fai langa paule mea lai e ngalu rue lato. Mani e la. E ngalu rue, matonio to telo le tunu e whanongonongo. Sa le tupu mea yaso la, sa manei ai yaso la, whanongonongo tasi matangata le tu e pi, whanongongo tasi i tato tala. Wa amata me ne vai teimi, wa ese an mele o ye inu. O lela wa vai mene. A le eni tala pepelo tangata nei, e le feola. Mani e la. E pi feoki pe a lese pepelo, ainu. Nena o mai fatu foli na pepelo. E ola ai, talo fai. Ana e ola tala moni, e se lo wolo fia. E tele mo le po, na na tau su ese pepelo fa fanga ai fanga ko kongi el fale. Tau su el pepelo e fai. Ai ka fa longo aku pe uma solo fada e le ula le nga ke fai. Na tau su ese pepelo, na ngane melia, o le faftai fo ia finale le fa longo le tunu. Ai ona mena le ola tangata nei inu. Mariela. E te vai atu o mea umai aluai e mawali pepelo e ola ai. Lela te vai tangata ia le fasa le wheo hai solo. Ia vei oi Amerika po wheme e ola ai ono lea. O le taumawhai ia ola le pepelo ia mai tangata era lofa ono le pepelo. E rea whaina na natu langa o le mea laman tato whanau me lau langi ne. O ia ti apolo ai nu. Ai pau mei e tatou o le whamatala ma whaamalam lama. Ia awani to tele nisi a whaina. O le tatou ngal venga rana ngai. Wa e ala mai le tangata, e ala mai fa matala se tala pepelo, e fatu se tala. Ia, la wa vai mai nei fai militala ia to le fo ai nu, ka fai kai. Wa fi we fai, o veto, e le ke le sanga ku pe mawai. Ai sia, wa fi we fatu pepelo e le sa. Le la e o te fatu nei tangata ia e pepelo. La langa le mafai, ona le me fai na mai nei tangata lungo le o le pokalami, e tali atu. Ai ora lafi mai tua. Ia, o le whainga nāna o ieri sui whanga, ni te mia ai nu, ai vai, o tupe umma lato tu te maua pepelo, e maa lei ai lato whanau. Ni ona mai lato whanau, whaavasi vasi. O le mea tonu wane nā lei ai nei, ai vai foi fōringa o tangata nei, e mamai, e mamai, a whamatalanga e whai, pe o whamatalanga pe la oki se, ai mamai tangata. Me nana e whētua inu, te leo teimi e whina, e le te teima e maua se teimi a tole fua. Langa la le lato mena va mai vai e lim fe ngale tali mai foi ai nu e no atu le tangata mai mo foi pelo mo le me ai al volia me lang tupe mena le ai nu ai mai la vai le ia ma se se to eta to ni lato pelo ia me mo mua pe pelo ai na fa tau e tu le epa fa nu o Samoa ia Samoa e le to e fai atu le tato malam lama le mena lo fai tangata nei o le fatu o le pelo ia la tato vai nei wo le se tapa sai no le wo o Amerika wo le se tapa sa wo solo mo le nganga wo le lo o tangata ni o nganga wo le lo na e famila to le fatu tua o le fatu tua nganga wo le lo ai no tanta to tatalo wa te ma fa vai va fenta to tu lu mo le tua tangata ni tele me la to te fa nganga le suafa le tua ya ani wo olai ola lunga le nganga o le pepelo o ole le tua, to e ole ma le tunu, to e ole ma tangata lau tele. To le fo, ia, o le ana matua fia, lava le fionga le faipule ia, le ale le pule rimoni a iafi. Wa o mai le masina i fai ai le, e su e ai po o ai na maliu ai tua a. A le ale mea watupu.
ua o toi mana o tolo i tua ai sea aua foi la lau te sila fia ina o lato o le lato patina mali wa ta mai titile a o le o ko e kolo i kua e momusu ai tua ina pe le fionga le i fai pule le hit and run ia amu ia la vale fionga a tonu fo i o le mea le wa makuai shai nai fo i le fionga le i fai pule ia le ala le pule ona o tangata nei o le ke mana ia la utala le na fai fo i le siaso o le ke le lava o lo ko anga va ngisi le lau papa o le mafola fola fo nga mai ila nga lau papa le ki o a ila fa solo ato o le ila e ku poio maso te lo wala ta mai tingo ko se dia ni fa mun ia e fa malo atu lava i le tamama tua tamama lo man malo matua malo man malo ya muli anga Reven muli anga telesoti mal falitua ya potofo ia leo lo mafuta mai pe Samoa ia manuia to taliu mai New Zealand ia te o tama ya o lua matua lo fatele atu mo o lua me se fo i pa anga umal maut Samoa vi ingo le atu o lo au mau pe Samoa nei mai tau ia la tau fo i o e fa sauni mo Samoa ia aven tau fala a aven to toa ianu ta pena o mai se ngase a lai ta pena oi ia al pesele a le ala fa e mole to ia lo fa anga mo o tau uma lava e mai se mafatia i pe ngase o tino le mamalo le tonu
Se fulu ma le whaminute ua te ai nei le tu lai li mai sini au se tālia. Levi i ngā le atua soifua na tāpena ina le kālesia e whakasa mai apoli mauta pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Lea ua mafuta mai le a fionga i le taitai sili lunga o le tātou wala laina le Grand Chief o Papua. Le fō mai o le tūla fono, fō mai o le polokiki, ai o le fō mai fō i o le tamao a inga. Le taitai o le vaenga whai e pui pui a ia tau a tangata Samoa. Lau se sunga tula epa au e lua fatia lofa rupe soli ai lo fia ngā rumale mana na ioti ai ono Dr. Sa ilele madia le ngaoi. Ma lo le soifua manuia le yaso pa ia o le lii. Ma lo le tautua le atunuu. Ai mai se lava lau tautua i le atua. E hala i le Kalesia Katoliko. Ia, whamalo atua i le lalau mai ma le whaowina o tātou o kalame i le tu la tiat. Ia, o kitau ia le tau sote mai a le whawata a o tau mai i si fwoi whale vilane whale aina. Sa o ia i tua i le pā. Madia na. Ia. Ngai o me mengi o suapu makai. Ele malam ia ia kai o malo nusila. E mita abu tausi sen. Ele me fai o mai papu makai o la ku. Kawa ko kele ngo fu yei wari o la tu te fo i tam tayo aina Madia na. ya voi ngi yaso o le voi sa mogol taimi e ska e te kula pongo ele Kalesia ele ko nga misi sa sabo look Madia na. Lela ala makakweka por klame ile maria fo o kusin foi kaunge ale usan fai ngone o tau sanga fa le Kalesia o yesul tupu Madia na. ela wa fai uma me uma ya yesul tupu ole le mo mai langi ma ta tino la nga luanga ole to sala boka ko ba Madia na. le la sa fa ka wende le tu su fo le al famsino le famsino e pilat ya ton voyal sini na po o se tu po o se tu ya lan ka sa ele lio alanga o tu o lo balo e de lo lan e lan ya e la le la vo e they tutawa e matua fo e tanga solo fam sinonga nei la patai na mai evangelia la patai il faltua il mashofo Pilato Sideon e si rafio tanga tanda tonu na panti oi ale fale tua Pilato ale mengo Claudia whenever na ave maso o Yesu sa fa'alililo na telo ai mai Yesu e foi la mais to lua le
o le to lua o le general o le ua le umama so o Yesu Valerie le ngo si ile la fa la fa ele va venga Yesu fa ola e na ua fa ile le la ua fo Yesu le maketi I tonu le to te le au loma ai ka mo e mai a le tinge ade kala Yesu ka mo e mai malang senga pepe waki tau a whapau makwisi mai o Yesu mpapea ku Yesu ia lofa mai o se au kap a kasi ngā mea ngā lai o ngā kampai Yesu tai ngā vā benga e ngā ia whakari kong wai ka ngaka o ia mo ia lea lea ngā malo ia o ia o le Mesia o ia kongolela ngā lai o ngā ko ang kele Yesu sai nga vatenga kele la vatenga le o mai o foi evangelia ka kele la vatenga le wale mala ya le tingilo Valerie ai wa sawa pa ale kumule au loma kumule au palsaio kumule au kaya nga foi Yesu e ke kalikong okay, masai o ngā foi o pasiwa nga e mai kala nalui o karikongu o le alo le pala awa e le alkasi walega nga ai o launga ia Yesu makeki o makeki ela unga I kokeleka mawhalongo ia tingela ole e whapenga fo ila ia Claudia e kai mi e sawali tinge e suyo nga lai e mi loila ngaka ole masofo le a pilako le usau la kompaya la pilako pasao ia Yesu pamsimo ma dia da e pa kolu le nga kampai pilako pasao Yesu bo idile onga ole lapkaima le siong perkua lang masot ole banga buang kampai pilako pasao Yesu Orang ngomong ko pa ongu ya el operation ada no se copa mismo que le falla ahora mo nga complete la ko pasao e abaku o ai aka mai foi yo skavla nga ya kan ka yapa ko fa fo I meloi al mafuanga e mangao ia le operation fo shop e shop Yesu ai le me sai nga la ku pao ngo sala nga sai la lo kula ponga lomba nga o lomba e me sai nga va ku pa ko nga la nga va ku ko le mai e operation ka ba ko la ku ko a mai le ya I apila al kampai nga momola nga apila ko ba kulole mfai ko o mai ro ko ma va polo pila ko sesina ma dia da anga adelo le walo lua le kampai pila ko ade sasa ilonga nga wole le asaulo Yesu wala va koko e kupu ai le lofa ya makuala ele I o kaya nga pa o le sasango ito o loma makua ingo ilo por sei ya mo volam kwa sasa imo meo o avo io o meo sasa vo ye o mea ye o mea I pa kautis mai ela o mai Yesu o makua le anga o markimo kapiko koi uma le tumo. Dal mga kula leo
Pilato. O pilako. A whakupu e le lofa. Maria da. Onga a makulore luma kilomita ngaka silsila. I. E balonga ku. Mai ave pasok. I. Ko fa ya kulo ya ala vai na longa ko la le kampo na pila. Al kampo lo a baile. La vo ele panka pasok ngaka vo ele e pesuya. I. Panapa. Wa o le mea wa ku walawi lo ngaka le yang sori na kula pongo pasok ngaka ngau e umba. Dan mengakula oleh sehingga ko ngapia ngaka nge vaksin e mai Yesu wa ki e ngote ai e ngaka apo e pasok kala kul ka ave su ta sala pa pasok Kalau tu ya Panapa i. Kala pa ya pala ave Yesu ta sala I. ya langa le final mea mai no o pilako I. e kau fa maria i ngolong ko no awa lae ya po i paian ngi pa msingo ala la me makfa le la pta i ngalong ko lu I. le se sala ngi ka ya la lang ka pilot vai pa e no famo yo ngalipa I. e na maya marsala ngi ka Ngai poko foi Pilato. Koe ku ya ia. ka e poko le Koe ku i uno la wali ia. ya kulo i ulu le wile koe wala mai. I. Ia i lunga mako whangau le oki. Mela ngā Le la ia ngai. Ale me moi le Maria da. e le mawhai o ngā umal sala le ai po i salae. Ale la kongola le ingo si ai i salae lu. Ia kungu umal la langi ia. I. Le roi la kupuen ele umal la ko sala I. mai fakwa umal sala Israel nga ua liliu ia kaka Israel ma velo mkirsiako I. Maria da. tala ele akole sulpo sengo o kaka Israel la ukirsiako il kai mirenge I. ma le kai me liu umai Israel ave makirsiango makalia lo o le mesia le ngenga la ko pasa ko o le kua o le mesia o leva nga valia Mo inere. ma kupulol merga o nga pa ko kupulol le merga sa utusina sa kulaki I. ole o pa pong sainga le Rolandi ole ale koe yei te ku ole ale koe yei le la mal machinga I. ya ai va ia lo le pongi ngai yaso e ku wai la mongo kanga ko lo soi futea en el salamo I. e nga pio mai lo le Yesu longa na madu ako ko e fa masingo e oki mai o la pe I. ya la nga ki nga ku mai fa mi la e ri kai ya nga kai bi o mai la ka la e le ke sia ngo uba Israel I. Mo inere. ole au la le so ise ka ngaka ua fifilia le ku ia le pawa I. nga ke pulea sa ku I. ai pule male pala ai I. e fai la mio kong Mo. e loa ke le mene le
lea e a po i o le anga whaia. Ai whai rapa. Mo i re. O mo meo o le aka leo mo meo kaika. Ua kaika i e po i pulele ku ai da ke whaia ni unga maka ngā whapenge. Mo i re. Pasau i ngai. Ia ni ka ngaka sori kura pongo. Pasioki ka ngaka ele sori kura pongo. Ma ni na. Ale whapupunga ngā le so. Waka ni a koia le kua i ngā ka ngaka e pilako. Kule mai e pule se malo. Ai pule male le ame kong. Ma ni na. Pule mal pala ai. Pule tete whaile a me kongu. Ele me umaya, kanga ka uma ue iai le pule. Ku iai le pule. Ma ni na. Mai lo sila le kua iai lako. Kaimi uma. Ya, ole au ngā ngias. Ma lo. Ua whetau iala le au na man mere tupu mai le tātou atunu. Ulo whiong te teisidi e le ngā inga lava ia le whai ingo le na whai e le tātou whamsino sidi e soli whaavai, soli tula whono ai whao ngā pia. Ia te tusa man mere na whai e pilato. Di nana i loe pilato le se tula whono. A mai le apa whang. Ia pia tulanga ai. E ta ilo iai au pia se mawhau ngā vave nā le tātou pokalame. Ia o toi mana tua i an mena tupu si a tātou atunu. Ia ale atu pula wala whionga te teisi. Yo. Ia o le ai e Apollo i namba. Mo i re. Mo te milea. Ua pule whaasolo a kor ki Apollo i namba. Mo. E te mkongu wale u pule whaasolo a kor ki Apollo. Ia. Ai ki mga upo. Ia le wa inkalesi aku lava i lo whaasoa fo ia wa fo Yesu tupu ne yaso. Ia le whaina lea, le mo malama le tunu le ne yaso sa. Ia al pio me le wa piwa fia amata tuai nei visidi fo il moto sa movi ngale tu lo fion te sidi. Se o siaki de o le sa o siaki de. E na tupu se me fa pe va tu siaki nei tangata matua e ko kalea mai le se tupe. Lawa whiong te sidi o fia whaafonga lea tunu langa leo ka ape nunga o whenga whailangi. O nā ere sa o le mea? Ole, se nem kautia me lea. Ole wakul siakia. Ale nuki wha. E whai kau se lau milionga. Kupe maua. Wakul siakia e tiki mai kuele se kupe. E kalai. O le bisilila, o whela kupe lupi wha. O pau e ke ngā kupe ale a ka ngaka e anga kupe ia. Ka ngaka o le whaisau whangai kong. Peo ia. Ka kupule se me whapea. Maria la. Ele kule mai ole komiki le iai ma le lea o kai pongo. Ele kupusi me vapea. A le la ua e tuai. Le nei mea ole whai ole ni whainga pio e ia a wala le kua whaajai. Maria la. E ia a wala le kua whaajai. O se mkwa mea whaavarea whapengi. Ia le tūlanga tūle mai se whaalapo tonga. E tia milionga kupe la whai stapanga. E ane ia i mai aso uma, e waku siaki e pau. Wale se kupe. Wale winga laka? A waku kiukire whaelpar kupe, wale se kupe. A whakupe nupi wha. Fia tupe nupi. Kupe sa whangakanga.
le menga e ka kau ang pamakala le ngata o le pule o le nupi fa ka fongo nupi fa o le minska nupi fa o le tulanga mkau kia nga pa kupu kea o ye kupu le nupi fa ma dia da le sa pisangi ingai ba yaso nga makuai ka sanga ni kaka ai la kala ka le 4 milion ai pas a mengi e kia masinga o ka sanga ngai kaka ngai ka mai lo kanga ka hanga kupe ai o ka pisingi ngai pe ko pe ko pa ai ngai ka fio 4 milion makwa makau kia ngai me kupu ai o le tulanga na o meo se malo wale koe kea bo ine de wale ai se koe kea se si pawale mea o le wapule malo ma dia la pate ke ngai pe angale ai le itsaplipi ma dia da e fai ma fate ko ia kankangi bo ine de e fai malanga langa mene lo ka pau o ka fa kia il malo oka bo e makwa na ngai me o de 10 milion mo e vaso uma e kupe o kongio kanga ko ese ai le safanga a de ke ara bakule la ko ya ke le chama le kupe e kala ya nga pawanga sio pasangonga bo ine de ya ai ka ko ang sa pela ngol mea nga banga yo ko ken ma dia la ai suiva ya o de di pule le ade no pifa le foi sa tatando le foi sa fa malolo le temi foi a tu la mai lo fio nel tofi lo fronte te sit o ia na foi le foi moto sa foi Ole mo kai fongo. E re kai fongo lo kai fongo la vo. Po se sao ko. Kwa makanga kiri lenda. E ke kiwe fa makala malmati solo. A le kulanga le uri poki mai wa anga le uri poki mai ngi. E kako kele loia be. ma dia la Kado E kako on sa. ya ai matoni foi Lima le ko sanga. Lima le ko sanga. E ku wai ka pi o ko. Ya nga pa wale le ba. Vale oia e kise. Le anga ai sa ka. Ya ala ka fa alaka fa yo ala ka fa. masu tupe ma fata o la to tu na Ele vai com eles. O lelo la pola, ele leva nga ku ia o kwema isi ni skaya o pia male sui palmia. oh Ela la o sui palmia min ska o le. oh nunga na palmia ya Harry Kiming Ah, palmia. oh se fa kalua palmia kami ki vai mau Oi ngai ilu ala palmia se vai mau ngai de Ale mega le wa ku. Tu bude ko yen ko kio ka kai fa bude ko umi. Ai wa tu bude ko umi. au fea foi fora folanga e sa o ai an pese ta mai tai fo ma au fea foi fora folanga o to pun amato fa sanga de ya pe yo de tu langa ya sa no mai no Ole kaliakula na ta ku puya sola. La tin se la fiku sepulu. Ela kule la de queremos pampensing.
lo kwa ku si lo sia ki o ku pam pension ya ai a ko pa po le se ku pe la de ke le pam pension ya sola a le wo mal ka ni ngai te le kwa ke te yo ka ka le me o se fa la bo ko ma pi o se fa ku pe ho ile a le o ba ko pe kwa po le fa ku no vinga mele le manga o le fenga malo le ne lo fronte manga ko foi ka ko fa foi sa mo vai ke minga nga de fa ku langa mengi la ko shaki ya wo de bon tupe fa fe la pe fa pe e o atu la lo fronte te sidi ai ke lo va ku ya ko kongi o kana fenga rengal malo ai ke o sa wo le semia ne se vai lo ngala so ke ele tu no Pape nga kongwal menen ko punso ke nang pelatik sa lawal kas. Alea ako ika nga ka nga kwa kisa nga liya nga kwa sangi. Sangi api. Nawala ka pa. Okay, sa wala si kula Palermo to. Ya. Magwala tayo sa lawal kas. Lagi lang que se ocupe. Ay, aunque ese la walbat kasi mo mamay no, walo en o kanyo ko nga talo ka like. O se mako suya se mako pa pula ya porque no fa grupo mo o kumata. Kala lang no kuai la ulio ai ale alu de eso que no sale o sea como ye ko lo de la ma ko la tenga ala no ko mai ele o yo me le voy a makuha san yang makuha makapawa bringa esa wala ay mangilaw papa le ay masende ay kami ngi selo nga baku le coupe le selen yo siapa que nga ki ngol coupe o nga yo fo malo yo pa la cosa te longa la baku coupe ki ngol coupe va ka kala me seuka ya me seuka lo papa ngolo ko bolo me pengalo ai ka me la ko mo sangalo wala ni me le coupe fa ka we me pengalo alo me ngale sa la pensala wal kas kami nga le ke kong lo so coupe ele ko umia o fa mama lo lo o ka wal pa nga pa lo ka pungi le ele acho ele escala isso eu kwa ele foi mas pa mama nga mako ao kwa o ka vale o kai nga e kai o fisa nga o wakwa pasi ka pungi lo mal me ko ule ka tu ko kia kwa nga la so lo tenga palo o malo ilo ele la mo sa wa le ke ko tai ingai malo no usala wa chuka singai e pa nga palo ka o maya o le pa te le nga pa nga kasi pa nga palo mangkuala ai kausanga ya sa korum kausanga si ele diba ya kausanga mo foi e kusala au ka piko makuala ya ne piko umi il calme eu mal faço me total sanga taluna ya fiele la pas pulu di mangai kausanga
Te le tāusanga o e tau tua isi o tātua tunu. Mā ndō lava. Ia, e kulanga langa koe po ia ngai kua. E whamkala ni mea, Mā ria lava. malam lambai ka ngā ka limikau kio. O ngai mea ua kup. Ko awai lea se, o lea kungu iskoi ngā pai ngā mālo whapea. Ua, ako mai whamori sia kia muki pā. Ala yo ka pau. O ko koi whai ungar mo po inga kalia. Wa ave kuswa ngoi e o yale au pepe. Vo ele Tō le fua. ko le fo le sa pong kale. O lai ma mais ave le o lo e kuku ngios. O ai ti aku ia Facebook kul po. La te tenga si vai kwa salak. La si va mai ti me. Ala o e a vo e fai la ko su nga kuke. O yo la ko road show pari nga ila workene. La website. Pari nga si vai la workene. Road show. Ja, el mela nga se e me koke. Ale vai atu le atu no ele ingi e do fai adu ngasa wala kete o lai fai solo I tonu o fale apenas moto o finale o io ale me pepe no tato I sol yang ma istipo ile le mele so wai le suka ka ia lawo pai le ava ave ku petele e kupa ko fai ma ke kusi ave I pai te au ko a kupule se me vatea ko fai ma ke kusi ave ngu ia ka te lo kwangu mai si ngu le ku malo le yo ko se pe se o e kwam ka ki le me fai Ko bakwa pa asawa ele. Ele le whamasino. ele vamos dizer, yo. ya o le ana na fua mai e ri ato ai foi se masinga na saufa e foi o man marosi na to foi tu o man marosi tu pe ai to foi tu ia fa pena le o le ua vai atu nei pe o to e fafango mai mele wa do e pule I Amerika no fiona tete sidi e te tu sala mele na fai e fie me mana to fa mai wa na ma we lungo pe fai langi sa no nga fie me na ma to lo na vai le tali ina ma to fa no e ma to wola ya longo binga fa pena fo le mele wa fai finale de fiona de fai pule le ya fe pule ai fai mata e fa mai e aru New Zealand e si ma ya la si va mai Amerika Dave si me fa pena lo fiona tete sidi pe o le ke tang Ya, apa ya ele? Que fia bela la que ai vola ko. La sabani na mai tu. Well, o voi le when the cat is away. The mice play. Ele kulanga ngi dia. Ia ka ko ong sa ira ngol bela ng mga yun ko ke. E matalia na malela la kwa ir kwa kera le tunu al fam sing sidia na faya le na sa wa fam sino nga so fa va so la fon al fam sino sidia manana a ke ofo fukinga la ko do fam fam sino so fa va I find up I te no. Ku le kuwa. Le yar ku le kuwa mafa le en mamafa ia le Pasala, sa le le la tu le ku le kua le ngai ma to vo e si pio nga le kua ele o se ka ko mea le mele o ko sui ma le la o le mele ngai ti ko le kua ele o se tato mea ma le saulo le me vai na luo i pai uma la lula vai mai
o le mele ia o to walo lo fatea ia la to saulo malvanga kop awa te mi uma tu talo lo fa ia te la to o le te ni volna ia ti asai malalola yo la to Mariela. o fa longo mai e mo kwa mo kia le sala Io e mai sia o le te ye ula i le kua le fa o nga o le taku tua i le tua sa mo tas la si le mai le kua e te ye ula i le kua si le ta te le kua ma ko fa nga le ngoa pa te le te ya oe ia sao ai ma ko mea ia o lo fai me pio pio ia Mariela. kun so la ula i le mo ile de ya pio de nga vina ni ya kai kai ko fa se fe me wani ave ni mala ro la yu ya va pio tu nanga na ya ta to tu pe ya va le ya va to fa tu ma va pe le sa fa tu me la va vale o le mus le nga le di e le sta ya pio men na le po le tato po kala me lo fronte te sin e tato se ya tu ya pe to fe sa no tu nanga le la se tato mtau ku ya o le wa ya o tawa mai fo iwa le tato sekseni New Zealand nei tangata fo iana ia poli mamaru le tunu na soifua mai le afi iwa silau ua whaere tangata mai a le pe fo ringa mai o lea ua sauli lato tali ia na o e na whanau mai a ele o whaitawina ia lato whanau ia o le tasi nai tu o le situ o le motu whanunga o le ua e walau lia whapito atu ia le tamai tai palimia ia ai le isi lato leo tato malo le tamu fainga le na fai nei lo fiona te siti wa ia vinga o nei mea before ringa mai a manuese mea na mai le sa fai luma a le manuese mea fi weso i ta ilo ia ai le fisa no ai to se tato ta pulo fiona te siti le kulanga la vai le tulanga fa o falalo e tu solai a mai ko le tulanga falalo le tu mal pandia le mpayana lo fia le ia ma po fonga papelai se melanga la foi lai malawa ave lai vala mai au o la confia le pe pe la skulu la lai vala mai au me la que mo pemo ma po loco ya ele taua le la tu vala mai a voi le taua no le la tu sao la tu sang il tau pula ele ia tawaia ele mai ele tau ele mai ele tau la wenga kulilo pe ma fina pe le tapitu Mariela. leanga te taua on patino sosani le mo fanau leanga kula pongo nga o nga po nga o pamisnonga le la wa ali mai ele fa mliena fa ya fo inde kula pongo ele o fa mliena fo inde ungal pamisnonga Mariela. alo nga la maka ele le fai ngolen fai nei au te longono al pala ai tete ele fai nga palo ko el mau ele tulanga va te e kai palan bo ile aya ta waya le uma mai le foi nalu lo fa salonga tal nanga le tioni sila Samoa sa o fa dia ia
Ai ke le fia le chapi pai ngalo pai. Le nga pas palawa le mo mai le papa palawa. Ale papa palawa ele a kau sa ole me kau kuai. Ole papa ngata. Ele nga ole patala nga fiame la to malmalo. Olai pole fiame pa alino na le lang ina mele. Ma pa pe mela pleni sila ala umana avelo no finalo. Ele mana o mele. Samoa oi tanga se fai malo. Dela tanga se fai malo. Mo. Hello. Yeah. Sao nó mạnh lên đâu mà lên mà vậy phải mà tao ổ lâu telephone ya đây. Hello. Yeah, sao nó mạnh lên là ngon hết. Tôi là ole una tonula na. Le ole to mai ai. Ole tinangalo le wa vatto tai il malo. E te ina le mele ole tulanga la o koi kanga kai papo. Ale mi se fai il malo. Oh, shoot. Ole mela woma no le no tu ol mela tono la ta sangale na ade. E le se me pole nga me. Awai a fo ole tulanga New Zealand Australia. Ole mala malia. Hello. Sana may leki diyan din. Ole mala malia. Tao kêu mai foi mato. O ia le mela, ia la le fo. E sai le malo. E lua fo como fai fo le mela. O me mo o le makwa fai o atina tele. Ma wai nga luenga ngai tanga tata mai sabon no fo nei. Malelua kaluai o ngol malole kere ka pengalu nga lo fa pengalu ka mai ia fai le ma mio kongu ko pingo tangata au le ku ia ai nga mkaka e ka ia mo wo li makango ese mo makanga e a fo e fai me fa pico kongu fa urunga mtanga lang mo ini deh. La le mele per malo. La que fai el mele nga. Longa winga ele ngaka ele fai nga ki na ikite. Ai tele a fai unga ye fai. E ku ku ese kanga ka le kanga ka mai. Ai no ke kanga ka fale ko. Ole fa maning al nabe. Ele wo ta to lo ye sa e ko lo ia. Sa pengai ma ka kula fongo kele ia te unga fo il fa vai. Lau kula fongo sa mo ele si o lau kusi solo monga le si kula fongo e pe fo kula fongo sa ba. Mangkula kula fongo ia le nga pai. Keu Bo mual kula fongo ku uai ko kongu. Tue tonu de tue tonu fa bai tortas paia. Talofa. Ia wa pe mai ke fongia ko ing. Toi tasi ni minute o na tale o le itu lai ono ia on sai mai pe tato se toi tau fai atu le. Ia, sau no mai. Tau fale tonu mai de. Ole mai nga longa lua. Ole ia tau ko tele. Atato oli im fai pule. Pa pe fo e kalisia.
le la wo le bainga le ale la ko ko fanga solo ya uma me so oi solo ya le meme ale aya ka wali fai pule maya ka e kalesia pa ia ini unga in tangata fo ile fatu ala i pule ngale kalesia po pule ngale no mangingo le menga ka kala pa pia ya ala mele tu pule wa manga e solo ya o ngole kai ile unga le nga fai ele afo ele tu la fono o ele ta masino nga fono ma swa pale nga le tawaile ia le le nga fai inga le fai nai fi me swa po munga ele me kongwa nga ele wole va en como boy kongol mako katre ale tulanga na ale mele ele o mal mo ya le kokele ale pas na e o ponka mali la ale matula tauanga ina ia mala malama le ia tatu watu a fai fata wala to ya tau kalesia ma ya tau to tele ali pai pule ang sakomula la ko fai pule wal palo ka yan mali la mga o pong sai pe va pe sakomula la ko fai pule palo ka yan la yai la manoi lem fai ona sao il mele na yenta ta ole apo il fat ale tulanga la lea e matou te whaamtalai na pea a leo pong sa kwa ia ma le ofisa whaamasinonga o le li lai ai e le iai tonu i le whaururu ai nei e le iai kongu i ngasa ia i New Zealand maliela manofu ai ale tulanga la e o foi le famtalanga te ta ile no fai o ia al palmia pa mai le kaka e tal se ngai mo la ia kaka la fa la ia kaka ko mo pa ki mo tu ke ia ale foi la na mai le ke ale so se ye ke alo ia ela nga de ela ko ke le kaliaina la ko ke mo yo fainai maliela la vai unha ia malpetelo ia la to swinga la mga oi pai ba kwai maka upu ele o to ia tono tu la pa e fa se ai le ko ke le ko ya ole fam kalanga pupu nga o fam kalanga ia pai wa akole lua ba ko su yen pa vai ele a ko se lua ba ko maliela ele a ko se lua ba ko mai o telefone io ku malo o la ko fai pule ele o mala le mena wala ba o kalanga ko ai ma fa upunga umaya la mawai lunga fa kalanga ole tu la pono na o ka kala ia i le kai ni fa ka kia kongo palmenge e o fa ka wai maliela le vo in na sa no manino ia e patu le kia ma so e wale nga avea ma fa msin sili ole fia fianga le a teia le ua pati kula pongo le a fai le tula fono tuai a fai to ayatus whamasinonga i le vā o se tangato fatu ala malpulenga maruali fai pule e ti kei o wa upungang whaonga e alfo e kia matsua e ti kei o wa le kua ali fai pule onga ele o yaila ya kaule ai kongole
o le whamai. Le la ua iai. O sa mo le mua le lalo langi a koa. O le ua i kokongo longo whamai. Ai a kau kanga kai kokasi. Ma le lua ai a kau kanga kai kokeli. Malie la. E ala on tau ave pela ia kau kanga kai kokasi. Langa ele kai mue. E sasi e fo i whai ungari i whai pule. Ma sono whaasala isi tangata. Ala e sa ole mele la e tala no mai ai. Malie la. Lona winga o lo iai le pui puinga. O mi whai unga i le kalwhengai ua whai ali i whai pule. Ua se ai se whai unga sungu mai le amia kongo manakula pong. O le ala e tau whai alu uma mea te ia ngā kaunga e te ia ngā machangi ai. O ia tangata i tō tasi, ma le mea whaula lea a ia tangata i tō tele. Ia, o ke longa ua mamana ngā mea. Lole sau noa lau fionga le tai sili. O te le loa lava po lea, lava le leanga o le tu ia i tonu o lea ia tangata to a tele. Ia wa ina i lava lea whai ngā mālo ina ia toi suia le tu la fono wa umona pasia. Ona o lea ia li mai ia le pule tutu, sia pule tutu, lea lava wa whai mai whai ngā mālo le ia i nei. Ma le lua o la ufa matalanga. Wha mālo atu lava i lo fionga le tai sili mo le tātou sitiseni lea. O lea o le a oe mimika. Ai le ingi la ko pepa na whai e lango i nai fina ngalo le mamalo le atu nu. O le sa te e mana ia e lau sau no mali e lau sau noa. Ia a o lo wau langona. E le popole ia i fia me. Le anga o ia siksengi o ngusila. Ia ilon siksengi ngusila ma long siksengi Samoa. A o lea lava i lea mai ia au Samoa ia le lango ingal fasa. A o lea kau mawhaila ua fionga i le tai sili. Mo le mea manuia umaila tau umalo fionga tai sili. Le tulanga le na. Ia. Ala ele me afai. Nga kawale me le kai me koe po ia kuai le e tapipi kongu e koe kurilo umal me ia. Malie la. Pe ia le wa. Ia, sa no mara fio te tesi. Pe ia mele tau so atu ai le sa no atu ai nu. Pe ona ngona le atu nu le ewa. Pamtala atu ia le ewa. Sa no fo e la el mele am fai na fai. A pe ia mele tau tuli atu. Ona o le mene na tupu mai ai le right teimi na umal famsinonga lea. Ona mai le fa pea oia no nofo i Samoa. Ya oia wo nofo i New Zealand. Ya se tsen. Nea na wa to e langa mele mta upu lea. Lea foi na sua i lau fionga te sili New Zealand. Manisi foi vanga whai o le HPP. O lea lava e vava aia pea le tūlanga lea. O lea foi lau watangia mai nei. Ia le ai o se leo le tatu malo. I le mea lava le tas. Nongo winga la, o la lava lango le malo. O ea no nofo i Samoa. Ma ea no nofo i New Zealand. Ai leo le angangan na o le manuia o le atunu. Ia bal fai mea sa o le ingo le whamsinonga. Lea lau o mai leo nai whamatalaina le tūlanga lea o pule li ima fai pule. Ia, o lea lau matua mana ia lama anga lau i temi nei. E le finga ngalo le tatu malo e manuia ia tangata lau tele. Ia, le wa tupu mai, le wa safa le tunu, ia pi tau whakpula tuai le manatua ainu a me se foi le whafunga anga le tunu, lau whiong te sit. Ala se e ta, ia, sanua mai. E le tau puleo te vai atu le veseni sila. Maoli le malo. Tai kukusa malmele kalangoi kakau. O ia te tau tangata ana le tunu ma ia la tu ele. Ale nem kia ngale kupungi sila. Le sa vari ke ko a kupu ale se me va pe le ko kele ko. Ona ala manga o mau. E ku mau pe le watangi. Le pengai ngalo watangi. Ala mga o ia le vanga le ek. E sui. E sui ia le pengai ngalo me la mga o maoli. E kaufi per pengai nga onga. E
le vo i te ngana Maori le na saini ai Maori. Ai fa ni wanga nganga perkangia kai ni nga pa se mal mela fa liu i nganga perkangia. I. Ala mangingo le ya il fa Maori. O le mai o la komea. I. Ai ese la le mela o mai nganga perkangia. Ala la nga. Ala mga ay Maori ku ay pea le fa ka awala ba ni suya. Ala nga mele pa te ngai malmalo ka ngayo ya kwa. Ilo nga sami fa men Maori o ngi ro ke ko me nga mako. I. E pela ko ringa mai rua fa nga malo ya ku punyusena. I. Ole ala wo o a ele o nga mea. Ole tinga wale tinga i Maori. Ola ko ya ka ula ko fangua. Mo la ko ele. Bo i de. Le me ko wale wa ka ko te se ngai. I. Ola ya kau i mea kau nga kilo ya ma pule ali vai pule. Malo e kai kusana malisi mena fa longo fa pe setina ngala ko kau ave fo i langa famua se kasi fo yo ya suyo malo ya e pe nga sulu aku i lau wa fiom ke kai sidi so swami e kai kusana mane menga aya ka kau me ko nga o ba nga o ya le si miskale e fai nga ta te ci ngali ka lo fa a fa le ngali ngala na sulu mai ya ku si vo el miska Leo lo ka upu. Leo pa con wale lo mkuel vai lo ya. Ese me que mga ai ka lango lo ya e ko ya ka lango lo kwa. Mai mo fo malama o leo lo ka pula. Sai ke i mele. Ya ka ka so no fai rungal o le pawa se malwhanga se anga lawa fia silo wo se yudu wo se yudu anga kari madaninska pidi makali mai ave me mikale sa waya wakanga wa kawakula waya fa que el mele wa o que le te ai il mele o fa sola la o e ma o me e fa ma do la fa tai ya ale mele que vai ko se te ngale le ta pipi yo angale ai le cha pipi ka o fia ngai ya e di ko mawane ko kausanga mga masingi toilo fio te sit ya o le si mato sidi ale mo malangar tato pare bia isainga Fai mei fo yo mai loko kuri sainga. Fai mai loko kuri sainga le o pe o. Po me o e fa ko esi sainga ko. Le se me o. Ka ke yo fa longo ku wa lu sainga mai ka fa bia malanga vai. Pe ni malanga. Ole ka se po. E ato ele ni masuto sama. Lima suta sama. Kalau sengir ka ko tengai ngalu fakas mai akia uya o ke lang ole malanga atieme ale me kong fai ma wale bang yang kulai mai kawa ang pui apea ka ko wo penga wo ma kungu ia bo mai to sami ya ole bang kawa ole sa ola oe ole bang fola si mai la kukuri lo sai so nga ke le va de fatte vai malo le kusape ika ye Amerika ika ye New Zealand
ai pula malo ya ngai pe pa mai Malo, ya, ang songa afia kula vai du molo mo afa lau fe ngal tete si. Ya, o le al ma ko wa vai fa pe ma ko via. Ya, vai on me foi masangianga fa sal lau mai la hadu ngo balau dia mai senga. I vai mak fi va ai ko pe sa va di ka pe ka mu me fa pe nga. Ya, no vai ku. I ke wa fa pu mo fa pe de do de tunu. Ya, le finale ba ku sia ki tangata den tupe. Pe pa ala wa. Ya, pio mena na no sidi ya de we sa no ya tau na alu mai tai pal bia ide a faina. Ya, on ma to sidi e vinga le tulanga le wa. La so fina ngalo wa tolu tato malai valele. No vai termine, malai valele te bea, ma tato malai valele lua i. Le ai se tato valele ka fao le miskade. Malai valele fangali. Malai valele fangali. Ka fao le miskade. Ade o ma to mo ne fa mai ede 2 milionga e 10 milionga. Nea se saunoanga lau fionga le te leo lea whainga mai le se le 2 pe 5 miliona lea. Ane whai mai e le toi whaine e tā lafu, le mai tongi le tā lafu. Whai ana e saunoa lau fionga te te siri mo le se malam anga fwe le tunu a wafu tāpua inga. ole fa makalanga le si kangaka ole mele la sa tenkai po ia ya langai ba ai le ko o ba mal 5 milion al kap langai ba wi ana no fayola ana ti 4 milion ala ba ai me va per le ai quale mo mia ngabia la ye vale le fa nga ma dia na le o vo ma vale le pangali wala mo kaung le ko fa nga le vale le pangali tiki tele mla vale le nga le ka pio ko tiki nga pa ma le se vale la voi lo umana e kanga kal kitela along winga o se kai ni pa uwa se vale le tok kaka e le ko ngi se insua along winga e ki e lungo malol me paula le me alors eso la ko e ko ni si ma ki e lungo nga malo o me so nga fai ya le mela nga ya nga pam kala le mai ele nga paua ele yer mla vale sale ka u ka nga la lola au ka o ke ele la wa lo ku le bai ya la le wa lo fi o mla vale le bai sika bai mla vale le ele se vale le ku ele me boy nga sa kau ngo fa nga le ku pe o kia i mai bau i o fa o mai le mala le lai o kia ve ma dia la ya le loko le le o kia i ai o mai pai le me le ka tia ka do fai pe yo de tu le finela fio te sili ono le tu langa la we nei le ato o finale o milionga i tu malo e mese la valo i tu malo ne wan fata sanga ya le te le nei tu pe ono no mai ale lai te tu pe tan fa vai ya ale la tu le mele wa to foi me sia ke le se tu pe ya le se tu pe a fela a be tu pe ya 5 milioni la fio te sili le se tu pe le titi ya ai o oil for ma yo tama ainga ya mena lo fia mana mai de tunu ya lo lo de tunu ya da mena fai na fai ya ala atra no vini fa ma na ma pe ya wa fu da nga ilu mai a won to shit fa nga feelinga lo fia on tete shit lem fai nga fai se ma ko nga lo nga wa to kwa ai pu da ba nga le fa te ma ba ku pe la ku
Wai le patele. Le kele kupele ku le lu me ye malanga. Wala le si me la o ai ko. Lai o ala tu. Ma dia la. Ai le o ni ma ka mai ko ni me la ko ya. Ka lu fai. Ya, tati fai te foi visidi atu lau fiong te sidi. O mea ia de matu tala noa ya ma fa pe o la ko kongi nge ka ngaka e ki hai le tunu. Ya, apia de wata tala noa son visidi atu pe ya le fai na le. Ya, o te noa lau fiong te sidi ya. Muli atu al fa tai o tatu po kalame i lau te mi fa noa. E le batu al matu visidi muli ya fa mawina le nei fa tai lungo penga te fai langi vi ia ai ma moli vi inga de tua. Mato fili muli lo fiong te sidi. Wa mai la ta penanga wa ne wa la mer te mi le asfana wa mer ta penanga o le asfana o le HRPP. Mai misi mia misi a tau fai ana le te le va lo fiong te sidi. Ei lo solo ngal de ya me uma. Ata me wa o kunga kai mi wa mako ka penga uma wa ka pena foi on ave tu sugal au fo i mota tu tanga te nei awai e ale fo e bala waku e manga le melpone o mai uma wa ele vatea ngai kei wa ese me alo kwai ia le to ai ma spandau ya ona ya na i me vo ye tupui i tono fa la potong e lo koi alu resi vaenga ma ku faro ku o dio foi vaenga le fa la potong o le pa de tenga lea al mato watu lalo le kalu e fatasi Ma dia la. lai lo le kalkalango le pule ma tong pental na ni me el mato lalo al maneo fo yo o malvenga fa peni fa maenga le bawa pele tal pani na ya tu Ma dia la. ya o manu fo ile mato nga lulu i nei Samoa Tai da. ya o mato talatu le o lo fatel mato nga luanga ye fo ile nga e tasiale nga fo ile le nga lulu ya yo fo ilai tatu uso fo i New Zealand. Ia tu la lo ia nga me kalkalango po ai nga mapu ai nga malu si de leo i fa iunga. Tasina me tu o le sa tau fai nga le umba. Ai mange wa pa mele si mako ai le uko. Dia akan oleh ini oleh makwa tak kau buat kiri ni dia itu saya suara ngau lepas Iyo. oleh suara ngau lepas maka oleh si yang kia lepas oleh ngau maafkan apa kini Ma dia la. Mereka terkalai Yesus. Te anga mga kuai tangata umay kielo le tuai tangata umalapa al mal pa ia le mangwele kupung le fatea Ma dia la. awa o lo fale nga le ya nga wa ilo ko fale nga le ku Iyo. Ma dia da. ya ale no tu na ale el tatu no le tu la chaki Tai da. Mulia tu foi yang nana lilei momonga lilei ya ela tu lo papongpong mai el tatu proclame la foi se faitau le longo lilei o ngai o le nau
Maia. Le lau ma tampai po e para noa le i tūlanga minatu e le te leo leo ngao o whanga po i lo whanga solo nei. Ia e lo se sianganga mani mai le tu e tātou mararonga nei po so fo mai maria. Ia, foi ala wa fionga tai sili. Lua 15 minute ua te ai nei le itu lai ono i sini au se tālia. Tātou po kalame nā ma le fionga tai sili. Wha malulu ia i lātou ia sa wha sili mai po le alsa o ngā o le sitseni. Lea o tau wha fonga mai le fionga tai sili. E le o malia i le wha i unga o le sitseni. Ia, nā lava o tau tusi sa o mai lava o le wha i unga nā lea nā mai malo o New Zealand. E nā o mātua e le lambe ai whanau. Lea lau tau wha fonga i le saunoanga tai sili. E le talia ina i le HRPP le sitseni. Ai le eise me whai i le whai ngā malo le ale whasa. Awai le popole ia o tau ia Samoa. O tau ia langolangoa ma la tau ia o loo a ngai al mar. I le popole ia i whai ngā malo lea. Na o le suenga lava o la tau tupe ma na o ia milionea na o la tau. Ia ai onge ai pea o tau. Nei, mea lana ua le whaafsili ai, ia o tau ia na fsili mai le fionga tai sili, isa ia mai pea ia langona le fionga tai sili. Ia ai o le talana, ia a tonu. Toi tūla i mai loa le HRPP, o te loa o le mta upu mua lava lea ia New Zealand. O le toi fina wina ol pili lea, e le o sa ol whainga ol pili lea. Ia, nā fu ita sila fia e oe, a whai o oe lea e ke ngofo mau i ngei Australia, ma ngi sila e whai mai e le ngofo mau sau whangau. Ia mo kwa ke lea o le lefe kaui o le ngā mea. Ia ui lea, ia e malo lava le tapuai. Whaftai fo i le fionga tai sili, ma le vaenga whai le HRPP, ma i lātou ma lava o e na fina wina lea sitsen. Wha malo atu lava, mes fo i le fionga tai lo ia. Ia... Visikota. Le fo i le ngomaka isko. A fina leo. Ia mai ava visekota tai lo ia. Ia mo le fina wina fo i o lea mta upu. Wha malo. Tai lava ia te o tau o lo ia i o tau to mai wha lo ia. So ani ai mta upu fina wina lava o tatou. Manuia o se tatou malo wha pepele o Samoa. Ia vi i ai le ali i mea umalava. Tai fo ia te o tau. Ia a le saunoanga le fionga le tai sili lena. I mea nei o mafutanga ato le fo wai ele asa. Ele whapena fo i mafutanga le fasa. Whapena fo i a tatou. Mafutanga e kalesia to le foa. So se mafutanga e iai lava i amnei meo. Fevesia inga i le tasi to le foa. Pei, au te le tali atu mafutanga, au te fia tali atu ai mele se tsenia ni. Le ero o tatou whanongolongo nei. Ia, o le ewa mai le unga. O le unga la ewa mai nei. Ia, na o e lava o lo soifua mai temi nei. Le na whanau mai le temi le na whai ei le. A whai visla lusu mai wha, le a whai visla whabatu. Ia, o le pauna o latou, a o latou whanau la. Ia, e leo anga wa, pera mena lewa whamamama iai. O le mea tāua lewa o loa ne i ainu. Ina ua whai le melenga sawili unga. O le unga ia o latou waia ma latou whanau, mai o Britania, o le unga na. O le lau toi sau nei le i a tātou, lena whai le a whiwslau barurua, lena a whia ia wa ai kolonge ma latou. Lena na iai o ea no nofo i New Zealand, mai e nofo i Samoa. Le lau tātia temi nei, le lau toi la langa mai. Le lau sau lote te siri, toi fo i e tua le merena mai Britania. Ia a lewa mai e New Zealand le tali. O le tali ana e tasi. Ia longo vinga na e hisitu, ia enu. Fisingia lo le tatou malo, po whela e tū wai. Ia lewa lo e tatou, le lango e la tolu mea na e tasi enu. O se mea sili nan wha anō noa ane lote. E oi. Mea tonu ana le fia i loa mamaru le tunu. Po le ase wha amala mamanga. Ia o le mea lai wha anō noa le loto. O la e tu mau la vai le o sui se mea. Nā ana wha upu mai a laua sui. Ia le laua o iti nei tangata. Ia ele to tele nisi. A le to a tele na maliliu. Tele na maliliu. A o nei la to wha nau le wa misi wha monyanga lea. Le ala fif sili mai le tunu. O le tali la to sili.
ia se longa tu la ibele chapipi Malia la. tua mai no la ia maua man via o to whanau a mese lava e wa mali liu a le soifua mania la to whanau La to whanau. le ala tatu whanonga tu le sanuanga le whianga te te sile nei ia o le unga na le malo e le ise leo le malo e le ise leo le malo a le tatu lo nei a le wo umana a le se o tangata makua poko ka ngaka a Ioi. la e talo fai le tunu au ka ngaka ia manguia le media la heo support le fast Malia la heo la. support fia me tangata ia manguia le media Dena le talo ine ia la ele mela mafai e kui ia vale ia fe kun mang ia mo lako ai o sa eu lango ia kangaka le alo lofa va penenyo Na to whapito. ia mangaku va piko pe talana inu e tali tu ele na psi a se te mail of sit na mai E o me o mafutanga le pe ana sauno mai ai le fionga tai sili malapta i mai ia mafutanga. Se lava tātou i nei atu no nei telefoa e le fuatasi se mafutanga. So se mea iei ni whaala potopotonga tangata sa moa tole foa e au mai lava i lunga le fia inka le fia mawalunga. Le fia mawalunga o isi tangata tole foa. O le mea ia se o mai lalo. O mai lalo wha mau popo le mea nala ina mafua ona mafuta tole foa. E lo sa nanga ndu fa me e o mai lalo. Wale se ava no lalo. Leti nau se o lalo. Ia e vai tu lalo. Como foi lalo? A te le era va no lalo. Ele ia se ngata le fo ma me fo itono e kalesia. Tole fo e ye si tangata e o le popoko ia fai wo ao ngei la tole afo na fai ia fontanga ai ala tu nei la o ele to atasi ele e sa wo tole fo e ke le songi lava i se tofi o ia mafutanga ma ia nga mlea e kalesia o ia fala popokonga ai sea wa fo ila wo umantala noi tua ka ko fa o fa ku ka ko kamalea Fakulka ko kenge lea, faku pai mla fai ai le se ibaba ai ngaruenga, se ibaba ai ngaruenga mare ku ai ngaka ia le ngaka po se ngaka ngake loa o ngai fa mau popoinga nyanganga tole fo o le la valai au mai te tono me ne yo fa la popotonga tole fo ai fo fe kai se ka ko abi mai se fo le lango mai e tatou Air Force. Ia ka keleilo inga pe inga ka fa pe wa ka keleilo. Ia o tatou wa ia mafutanga. Ia le se me o tupu telefone. Le, tu se langa le te fai mai e o laro. Le ala o tali atu. Wa kumu laro. O le inga ka loko mawalaro. Nga o ka ngaka wha mawarunga lai mo mia. Le ala o fe e runga. Le ala fe atu. O mai lalo mai kako. O le tūranga le pe wa tāua ai whina le. Ia te au ia te tautala au ia mal whai tete. O mea nei, o lo iai fwoi mal ti aporo. Ioi. Kau kia. O le nganga o le whinaunga o mene enu. E le ai sesi e whinau se meleanga. Le ai whinau mele lei. Le ala wasawa i lo mal ti aporo lafi mai e te tonu. Ioi. O lana me ta tauna fai e tangata pe fa pe tupu mai mene tono fa tonga fa pe nei o le me mua ia maua le toa le lei me na lua ma fau fau le ri ia ona mai dole ta loa ma tunanga fa pe na ia o lalo ai mo e ma lo ai ni si me vesi ai e tu atu ai numa ele leva e me na ne fa mai se tasi fo yo o te mai tawina ia le se tasi o tangata pa ia Atonio fa mai le tia Apollo ia finale ia sangato Atonio no fianga le sangato o te malo ia o me uma me uma lava ke kango fa pasasa o lalo uma me uma ke malo ia ai kasi le mea o ke fa ngongo ai o ke feia inga ia ai lo luto maulalo ia fa la vela e de inga ka lotu maula na o tangata fa maulu o le te sa ili le finale tadio fa vitau ia le mena nai nu ana peida ngata pio sangato Atonio
I loto maulalo. Ia, ngale malo. Ia, sa o lape tua le apai. Sa o kole fua ua whakalunga whakala. Ia olo o ngā tutonu. O dena le mai nei, le mawalunga le saurti apolo. Ea mai runga. Malea, o ia na mua bele, o ia na, o hau na, ai whai mai, ai tasi e muti whaia inga ia, o e sa ngato whina ato nio, ia, o lau loto maula. A mai na tangata whapena inu, ua, e ratu ai mana o loto maulalo. Ele umi e whai mai lori tara tuspai, a ia yang madu, e whai la to matofi nu. Ele umi e wha, kumo o mai nato. Ila, e sa o ele la unga le so inga. Zala wa ngalo yang ayo mata le ngano makuriat le ngano tabita fai palau ngar ko wo lau ngaya ko kabi kam koriak wa ngalo ala fai lau nga o mata le ngano male male matabita le ngala be ai koriata ya realmente tupu mai koriata mai koriata ya waku lo kabi kam marvarika ore pesele mori se fa mo pelo fisi na ngai da ngai me le una tari lo fisi kusala ore mela na ta una mo tanga ta lo to maulalo ikiri ki ngai ngalo lo ka bari te la ka bari ka o mala ba ngai ore mena na to punai e mai se ta mo na fo ia filosofia ia o le mo mai ni mal fa mo rum enu ide vangal fa fu angal mbaru le tinu ide moto sa movi ingole tua ole moto sa mo ovi ingole tua o tama matina matua o sio tatu tunu so se sidama la te fetu lo mtalanga e mau la to lo to mawala la foi na finga tal fili na el moto sa movi la tu mun moto sa movi ingole tua e tama matina e loto mawala maliela la e fa pena ya a pena le ofsi wa fa anu tu le finga te si no ngovinga la ta no me tanga ta loto mawalunga ia ono e feitau tala ia sangato finale atonio ato mau loto mawalalo ia to pe fide o to te pe pokalambe ata mama tina ia Malaysia me BBC nge me o mafuka o le nga o iku pe o mafuka nga telefo vai nga langa o mai ngai ka nga kai mai la ko kupe e ave le mea na mai e ave ia ai lo le mai ngo for ke kupe me fa ia nga sky ya le bota vai ne ia inu ele se maftanga le tatu vai ne ia la ngo fosi ke kupe ai wa mis ka kala for kupe bilan mele ta vai tu fi tu danga le tu me te mine o le lunga le fa ma walunga io ma le loto ma walunga le mau ai la to mau le loto ma walalo ia mai lo for tanga te fa ma lo ina ia te fi city alu fa ma walalo ia o mo lo fa ma lo e te ia vai fa ia o lu Ani mena wei nei ele mo tangata na nga ai fi city fa maulalo ia manon fa maulalo e no fa de la e tu sara pe vai a kwa wale ia sembia no fa pe la no wale mero no fa la no wale fa no fi de bu se a fa la vela ele mo tangata no to maulalo matonia fa pe ton fa tonga e luan tangata fa maulunga ai Leiva sumal balu pasene o tangata loto maulalo o la mela besi fua mai fi wato dua dia la de dei fa la veda pe iva sumal balu tangata fa maulunga ana to dua loto tarusia ya ngar sa nganga le fion tete si e fai maleson e tina no vai tu disi tangata e pinale yang ambe fai kai pe mer fasa pe pelo ai tau ma fai lava ole mela te tau e talia fautuanga ia ole moto sa movi awal fa mawalunga ole moto sa movi ngole tua e tasi anon tino tasi folon taunga e tasi le loto tasi le nganga ia atonu e ta fai atu le fion tete si ia on sa ma le telefo io tato pa anga telefo le ngata fo nei le ami a ole e force to tele tanga tele fie ye ma tanga telefo wa fiu Fiu nei tangata nei mea e tūla iso o mai tono mafta. E le fi iai o tangata le maftanga. O le vaai o tangata final. E wha marulunga tangata ia.
e lihi tangata e ka o le poko le pea. E maua no se me mga oai. Ia, tu muri atu no. O le mele le tatona whaita tu matai tū le lei i wingo mene. Ia tuli matai lava le whamaoni. Maari e na. Whamaoni mai sabali ia upu. Lua. E lisi tangata. Tina ana whanungo o tue leo sona tārini le mea. E ta mawhai mai lava nga le whaoso mai si tangata. Ale mea te tauna whai ai nu. Ta talo, ma whawhawle li. Ia, ko rengi loto mawalalo. Na va aile ye e tina ngo fongo foi lalo le ata tangata si mai oi ruma ase sa se fia mai fia mai na pere ta la lisia to ina na ia o ala tu nele le fai fai to ina ma lunga le no ia fai to ina la ngo fongo mai lalo floor fa ia me ngo fo tu ia fai fia au ma le I lunga ngo fo mai se fia mai sawe fia mai sawe tu Tatun whaatasi atu ia nei. Ia wa ngofo si toi ina wa ngalo toi ina le upufuina le. Ia le upufuina ia o aia au. E whamai toi ina wa ngalo toi ina ma toi ina. Ia o aia o koura o laku ai. O le mena le matupu nei maftanga. O le mena matupu nei maftanga nei. O le i maua la nganga na. Ana la to maua la nganga toi ina. O aia o koura o laku. O mai nano. Tato no fa tasi dan ia tio tani atu na pisili le tele fo ia o de pesele mo le tua ia no fa anga fa sau nga le fionga le tai sili fa pe fo ile le fa le tua ma le ai ngali ia me se fo fa sau nga pa anga u malava le mo sa mo vi ingo le tua ia le sile ina i Australia le tamali i Samoa ia te pa ia le vai lingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka lesia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pea fai o iai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki inai. Se maota fou o loo fuafuaina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamari i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga li whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia aolo maota fo i malawa. Te le tautinga ina te sa ili si tusiata. Maua uma le au nanga tupa i revai lingi mau mo ananu. Ma le faletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i revai lingi mau mo ananu. E tusile o ka fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o le ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaidiringi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo.
tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o a whaafetai. No soi fua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga. O oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua va e manua i le nofo a inga. A e mama upea o lango o le va awa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tau tai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lo usoi fua tau tua. Le hei ta pipi, alo ia yo whaiva. Ia whata mali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā ruenga. Tele atina e ese ese, ua manui ai Samoa. Kwa tumapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui whai pule uma o le heita pipi, malo tau tua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. Ele pa ufua sena tau, olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i loto tau tinga. Samoa tula i mai, se i tātou tali sa pai. Manuia o i o lima awa le melea, a e vi ia i le matai. Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila. Le hei tā pipi e tau tailo tātou sa. Le hei tā pipi, alo ia i o whaiva. Ia whata mali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. Le hei tā pipi, alo ia i o whaiva. Ia whata mali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā ruenga. Tele atina e ese ese, ua manui ai Samoa. Kwa tumapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui whai pule uma o le heita pipi, malo tau tua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manui.
ia Ele paufua sena tau Oloto afu ile pala pala E sila sila maile atua iloto tau tinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia oio lima awale melea Aevi ia ile matai Kau finanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila sila Lehe tapipi e tau tairo tatousa Lehe tapipi Aloia yo faiva Ia fatamali Ua e masani ai lava Ia tasione roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Le hei tapipi Aloia yo faiva Ia fatamali Ua e masani ai lava Ia tasione roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Sui fai pule uma ole hei tapipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Moselumana imanuia Ele paufua sena tau Olo tou afu ile pala pala E sila sila maile atua iloto tau tinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia oio lima awale melea Aevi ia ile matai Kau finanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila sila Lehe tapipi e tau tairo tatousa Lehe tapipi Aloia yo faiva Ia fatamali Ua e masani ai lava Ia tasione roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Le hei tapipi Aloia yo faiva Ia fatamali Ua e masani ai lava Ia tasione roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Le hei tapipi Aloia yo faiva Ia fatamali Ua e masani ai lava Ia tasione roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Le hei tapipi Aloia yo faiva Ia fatamali Ua e masani ai lava Ia tasione roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua
Toi 5 minute ona tale o le tula pitu I sini au se talia. Ia e whamalulu atu I le tātou maafutanga le nei tula le afiafi ona o tātou pokalame al titi sea. Ia ua le amanoa mai le fitalainga ia muntalo ona o tuatuangia o le maliu. Ai mo o tau malava o e olo lango ina le tātou titi sea malosi. Ia awane I ngalo ona tului pāleni ona ia inga luas purutala nga ilunga I le numera telefonia titi sea. Talanoa atu, talanoa mai se tau ngofie. Whaonga ina fo o lana upenga ta whailangi. Ia, ai me se le tele lava o isi au nanga. Ia olo o whaamanu ia ina ai le mamano le atu no. O lea olo o whaanga solo le tātou se I mo le tātou kirisimasi. Ia, luas furutala nga ilunga ia e te tului pāleni ona ia inga I Samoa. Ia po le lafo fo I whaonga ina le tātou atatu pepe ona masani ai. E lafo ai se leni, wase whaamomori mo a inga I Samoa. Ia e maua le tātou alu leo lo suafa I tatono le sei. Ia whaamanu ia ina o 5 se lau tāla Australia. Ia po 5 se lau tāla New Zealand foi. Ia awane ingalo ia nā whaamanianga mai tātou Digicel. Ia le fo I kango aku ia maua fo I singa whasimangu ia awa. Ia tātou Christmasi pei ona whatapena atu iai. Mori ai la whaatai te le lava mo o tau lava le mamalo le atunu e o lango ina le tātou titi sal malosi e ala le tulu yo pāleni ona ia inga luas puruta langa ilunga o lau fo ina so ani mai le porkalame le maot sa movi inga o le tua pau leo le tātou sponsor tau tupe leo o lango ina le tātou leiti o nei ia I masina taitasi ia e ala so ani mai le tūlanga tau se leni mori ai whaatai tele le pūlenga titi sea I la o fionga asuao whaapea fo I la o fionga le au pepe ia ma le mamaro le pūlenga titi sea lango ina peo le porkalame le maot sa movi ingo le atua I sini au se talia le ala ua mafuta mai le a fionga I le li whaipule o le superhero le tātou porkalame le afionga I le whaipule o le tō mālo whaleata numera tolu. Le whetalainga ia le pule rimoni a iafi, le anganga whaaloalo. E whaateloa I lau whetalainga rimoni. Ma le pule rimoni a iafi. Ia a le ala le au loto. Ia, kele yo ingo makai o ko inga se wangalonga kusi la lo ingo makai o se opere. Fionga ia pulehai. Ia, oi fo ilesi. Fionga ia makafeo. Fionga fo ia matafeo. Ia male ala I le langi. Alor soi po manuia I la fionga le li fai pole. Pea patala fatul nei ta fiafi o le aspai o le tua ia man faloalo ma lolo soi fo mo malange ma ia I la fionga sa matal mota ia tausala ia msfo I le fionga fasina. Tai dava. Ia ma de tani ia Mike ia msfo I le ia man malo le au tātou mafutanga masani ma lolo soi fo mo malange ma ia wata masi atu tātou mafutanga ina le angal nei mea o te nufo na te itei nei tele mea nawa ia te o leisa ula na ia roi la ula no tau ma ai ma ua pia na mo se ula sau ia e whaftai ma lolo soi fo mo wale langi ma ia ngai ia whaftai fo le tātou mafutanga ina lewa iason te nei ia le hu te taliu mai whanua ia le fo I mai a walfa o wina le ngā luenga fo I malwala wina ia ma so le tātou whina unga olo fai nei ia I se tātou o tunu ne Samoa ma lo lawa whaftai ia tātou tau whai whamalo I le alofa ma le anga le o le atua hero ia ua o fia fo I ua le amanoa mai el fitalenga ia multalo ia ua tau ua maua I sina taimi tu mai ai luma le talo noanga malawa fionga ia wal no ingo asfululua fo ia to ama wai en maftanga malawa fionga le li faipule ia e faftai o le watato to e feva ia I nei tu la le fiafi ia o lo silsila to fo ia o lo mawa lunga lava le lo fo le tua I la fionga le li faipule ke le ropenga e alu le lotu wati le ina e au le lei mai ui fo ina malanga faitua ia ia le ali ia o lo mawa pe la fionga faipule fia telefon dei te faitawina ia alo le fionga ia po le fionga li faipule ia la le pule ia le ala manua ia la le loto fionga pule ai
fionga ia tu au pepe, fionga ia matafeo. Ia e lua la swafa ia le o maua lo fionga le hero. O swafa ia le ewa. Nanga e whinga tāle tapo inga. Ia, fionga ia tupuola. Ia. O isu a whanganga, ia. Lea manua. Ngai ngalo mai isi. Ia, lea lai manua, lea lai pule, lea lai uloto, le fionga pule ai, fionga ia tuau pepe, fionga ia matafeo, le fionga ia tupuola. Toi tasi lea misi ia mata. Ia, walawa ngā la Ke sila fia la wa fionga le hero. Wa kili ai le loko le anga le au mea i maka mai mfa longo mai la fio. Wa lo wa ai ku ngai o ka se ko akelo le au loko le anga ia te oe. O te fai ale kala le fai so el palang. E ala fa me le si fai upu. E ala na loto le anga tangata ia o e la ngai le mafai lo lifestyle. Wa fiwa ka kopi e le mafai. Ai e tana tai fia maua le ia pe fia so ia lau vaenga ia lo tolanga ia le hero ai e sana te so ia ali o ia sa mau ha o mai ia e kau so ai du ia vai le lava te manatu ia wa misi te foi o lava yaso ia al memoni na sa tato fasal lau nei tulanga fia me tulanga faftai ia leo to mo tato vanua ia le mau lunga pe le lo famlanga le tua ile mai tau to sulu tino ile faforanga mission mai moanga le tunu ia wa fatilina lo malosi lo Mariela fatilina lo malosi tai telefone nu e sa ole tala le tatu te il tatu passo ai fu ele no le loto mo ama ma se o loto Mariela mai ola fia ia ele ai ma se mo fai no sfa ia mai o e pe fala ve lave lo ola Mariela awa fe na le tatu te ola fia tatu mo tatu ola loto mama ai fai tatu me ia ma loto fia ma loto ma tatu te lo poli tatu te le ita fu ia Mariela wati la va vai mai e ma o ele mele o sa o kala so ko lepa al kamanyo le ala aso al pause fu le ila le sima manga fe ngal fer lo iso lo no so inga no ai make mama kayo ma fi ngau mas ko inga ko ngol ma e ten ko ngol palming o kala nga o ngo fo yak ni le lo ya ko fo fe manga ya ko kipisa mai e mo ko isko ko le fer ken vai ai ko vai ala ala pu asi le ka ngal kala aso al loli pa suele ia le paso manga fai ia o ko ora ia era o fiong al palmia tamino palmia ko no palmia el me nga o fai mo ko o ko me kwa olha le puro camor town ele ia le festival manga e go to the markets and buy my taro e hala ko e meu ba ha yo ke mi o le faso al palmia Mariela pigi ko hai pigi ko le malo o kana ma yo fongo palmia nga e vai ai fai no ma fongo tanga sui o malo mai ko ke hole feliki e kala ngo pe le se mai ki mai ngul ava sa mo ko ko e misa me nga kai misa o pu nga kai Mariela ai o le fai nga fonga sa mo sa ia so ia sa elinga ko fa waia u fai ai ai me fa pe o fe lo wa i me fa pe ngi maka nga ma se va pe o yen ke mi ngi ai me nga ka ko ma ko fa e ke mi nga ka la ko pa le mingi ma e mo la ko inga ma ko o fa so sa ye ele ia se fa pe o de ko ngai e mo le ko ele fa pe o ka ko la piko o pi e duonya ko fo i Mariela mo ide e te kusa mama tu fa so am tu langa fa pena ho la fa so ngo nga nga ma me ele se me nga sana se ma pole e ya ni vai kau o ma kwa esele ke le se nga le o ya o le me foi la le fa fetaia ya ile tu o fun tatu tal no e fun fa so ma ko kan o mas ka ka i mal ma ko va meeting wa nga ho ku le mai ni me o se le songa ke le ngi le ko ni sa valinga ma le le na
E wa ai fo ia ile atu no ul ke leo fa fita uli lo tu le mai. Wa leva ho yonda. Ia ile cha pipi stonu. Mali. E Amerika mo fai ngole tu no ul me ul me ngi. Wa le mela le sa fa pe fa musino mo sa mo pa musino mo yo sa mo. Ia le lo poi fa musino ngai wa ko kasi la vale. Le va nga le ki lo ia. Au te mira nei, o le upo e kau ngol kala le fai so e lau. Pa masino mai o tu sa mo tu langa lo isa mo le kaiminingi. Mar sa mo ka ko amaka mai ka ko ola mai so i fu mai. Awa o matua ke le pa le kongu le mo ia. Mano. O le mela na. O le ewa tai fo ia. Ya, anu. Ia, mas se pakipaki mo le hero tato po kalame. Nangala lowa ingu mai le kofe le hero. Se ingu wala kofe ka faala ia. Ya. Oi. O me moni lava I lau fionga le di fai pole. O lea wa to e fo ia la uli nana saunuanga. Pa masino mai o e Samoa. Ana le ngana la uli tu langana e le fa masino le atunu. O le atunu e tapuai. Nanga tal tonu lato e le sili ta I tapuai. A lewa e mai fulata. Lewa fai a Samoa. Fa masino mai o e Samoa. E lewa fa masino le atunu. Nā mau ko oi ko ka mo ko ka whawa tu ia mato. Al fam snonga na le tunu leo amata na psiri. Le ale mea o le mai siaki ia le mai kako siaki ling tupe ia tangata matu ale tau o tau ka mo ko ka whawa. Al fam snonga na le tunu. Leo psiri. Ai mai ia so tari le so tari lau fionga le hero. I le mele tupu mai walo fam sino le tunu. Ko e mai siaki o le situpe. Ia awela le mele na whaftai. O le atunu le mele tu le mai. Wa pe kasi le me fi fai. A tala le tasi le tala o te mua ni. O te mua ni. O le mele utupu mai. O le o fai o pe usanga o si vai. O le kai mua le fa ko foi me matanga wa pe le atunu ni. Ke le me tu le mai. Ele se tala va ne ai. E me toate lele. E ale fa le tonu le o stai mua le nei. O le tali ai nai o koe whaafoi, mai si siaki le malo. Mali e la. E le I tupu mua nei mea. Talu na o iei nei sa mo whaalongolongo nei mo i pale mene martulanga o ngā luenga malo. Mai le se pale tupe. Na te whaafoi le siaki le malo, lalo ke loa kupe le malo. Pe e maua. E le whaafoi i te malo e alo wai lai kirikila kore siaki. Ia awa karipongo siaki pe se meo 2 milionga pe ka fua ye o ang masinga le ia e fa pe saki se 1 milion pe lo sulu a kongo e kalfen a le saki 2 milion lo no winga le fa winga ingol melne o ku so ol mele o ku so ol mele le vaku ale lava ku pe la ka wa mer ku pe kongo ka wa mai si fa lava ku pe e fa lo winga ko al kamela ko siaki o le I kumur pu mo le siaki le ka Mariela. Le nga fa o matu masinga o vai. E mana tu ala mo ko la pe me ka kango. Tai le mo hula mo. Ele se senga ma 5 milion ho ile. Ele fa pe a pa silo 5 milion ya yulai. Ya yungi le so mo mulio o yungi. O lo la so mo yulai. Ma o lo 5 milion a ko ale. Ele fa pe ngani me. Le la wo fa ma fa ngopi fa ma mlama. O le utupu I mele pension. Man tu o ma pasia kala ku per pension. Pe korsul 5 milion ya se me fa pena tau sanga to. Mariela. Ele fa pela mo no pasia ya yungi o lo le so mo yulai. O le wo kor 5 milion fa. Ele ai. Ele se me. O kala ku pe sa mo. E a mai. E fai no cash. Cash pieces so tu pe mo mai fa pouco mo ko. Ele pe que le tunu ala que le reserve que le coupe fenga mai fa ma ta tola ele ai fa pena na o cash flow e for ele cash flow le me la le na tato pesa foi la matanga era pesa ko la matanga ma to ele 5 milion ale la fa ele fa nei o le ama to fa inai le cash flow le fa ringo tu pe e fa pe ala tunu la wa o ko kanga I mai mo ko mo mawima awa le te tau le tau tup se me va pe
e le te tau tu se me pe matanga Matanga. E. pe fa pe ala o man ko fa e makanga e matanga ta longo vinga o se tupe le tunu o vai le cash flow o le solo ngare le fa le longo tupe le tunu al kulanga nga al mela le no fa tu fo le mo fa ko fa fe kai e o mai tu tonu o man fa kula fongo ko ngingo i kala Maria da. o uma is a statutory application o uma fa kula fo e mo vai e se kupe i kala e le lo kea awa no winga ngo ko le fa kula fongo fa pe kupe i kala le kasi kupe o ma ai kasi le me fa le ko ngingo i kala e ma tua le kai miningi o le ale kupe ma e sa mo i kala fu fa ko mai ai sia le ko ngingo i kala fu e malo kaluai le se fa le tonu ko le se fa le ko ma o kupe fa ia nga ma ko ngi mal kemi le cha pp repayment e o mai le so o tu pena tas e le suia ai wala nga lu le kala o la ho ko fit ko sanga le ko se kala e le se kala o ka kele ya tina fatino a mela le ku le mengi le la ko vai e le la ko kasi pa ke ki de ko o le 5 milion ala folfola a le ma ko ke le e o ko ko ki la kale lu se la milion ali ave ku ale ko kasi 5 milion ale pasi ka fa ngi ko ngani ka fa ale ko vai ile ku langa le ye ile ke le fa le ko cash flow tu fa alu malo tu fa o le mele problema to o reserves o ia malo awa ia reserves ale malo a kupu se fa a kupu mai fa fa fica uli yonga mala fa na tula o le kupe ka o il malo ma apa ia mtanga luenga ia pe o IPC a le vai ya mi fa pena o kai mingi mako polenga le ia o ma fa ma reserves nga ka do fai atonu la ve fawo e sa no la ofionga le hero atonu le me atonu lava le mafuai ona le mafai ona ato se miliona na ave tu malo le se tupe le mafai na fa atino le tu ai nga bloquete o wa ata 5 miliona o se mete le ia ba ila ia yo le wa fa le tonu ia penfiki nga kanga kama kua ia ai sa fa tu ina la fa kai inu le vinga tonu na fa mtalanga le tal no atu o le laki i de milion o nga ele fa pe position ya haka e ke tau lo mo fa kula fo inga ma singa pe Maria al milion ale mako le ku malonga al pasia ai le se pe mai mo lo ava fa ma sia pe pension le ka alo ya la ko ava ko le se kupe le ava ko yai ava fa misi le ku malo ava le ku malo le ta alo ina ko o nga e se me pe le mele fengi ngai pension ka ma ko le fa kula fo e ma singa uma pe Maria ke longa fa ma singa uma pe se kupe ko o mele o le va le se kupe o ma mai Maria le me wala le ko ma tua o me ye le ke le ko le kongi ma singa uma le penga misi o ai ka lafu man tole o mo fa kula fo nga kupe le tala o ko kongi ka fenga le ngal malo o me nga ve fa mo ia ma me la ia pe pension e ko la penga o me nga le ka misi o me nga ma fa ma ia ma ko la oi o kaka ma ko le la o mai la me a alfa le ma ia o le o mo ko o ki supplies na ngale sa pa ke ki fa ma Maria no o ko o ki vai la au me ma shoki va solo a ko vai la au le tele o fa la o mo mia o mo ko ke le fa le kun le fa le ma ia pa aka ia fese me fa pea ele ma fa ia se malo o nga fa aka le le ai fa ka mai fa le ma fa Maria o se me mo ale o kupu fa pea Fokus ma wa el mele wo ye ke la ko le malo ke le malo nga me fai me ai ko fa mai le fai malo ka mai fa mai le
ai ngai la kule kongela ko se lau pe fi se lau kala o an mele le sa fai fu ma ke mele cha pipi pe fe ngali makala e ma ko ho ia aso ni pe ngal suka la ko ngi ai o fa ma in fai uma me umangi ko elo waka ma fai me umangi ko kala fu ma vai ia ale la o le la o ke o le se fa ko aku pule se me fa pe ma tanga e se le ke le fa le ko le o e ta tu ma dia la ia le me la la o le me le fe mi kai mai ngi wala lo ikala ia la fe mi kai lo ikala fo lo fa le ko le tu ai se fa le ko ikala anga o mi ko fa pe ole a mai malo le fa ku pe la langi le ikala sa mo la mai kapungi la sa mo ia ko se me nga skampi fia ai ko la mo ko fia ia fa tu pe la langi mai la ko o male le credibility o sa mo le ole a ho le tongi ai tala fu la tu ai mana tu ala e kere kara ngo e kala ba paul mele kara ngo la ko ai tala fu ai lo kara ngo ya ki na ma dia la wa ya lang ai le kala fu ole tina e mai tina ele tunu ba felang ki kiro le wa kiro le ya ki nga sa mo ma le value le wo ya kai fai ka opinion ele me nga ye le ka mo fai nga me malo ya le wo ku e kulanga le wo ye ma ele fe ngo fiel kalia mato o le panso seker malo danga le malo nga la to o le malo mato uma baka ko uma ma dia la me se ma ko e ko me kai malo e fa fe on kupule me o a ko nga excuse mai sale tau na tupu le ka on kupule me ia e fa adia lava mea matanga i lunga o isi mea matanga tau dia fo ia lau fionga de hero tato tangata loloto a fai lava o lena fo metala tu spa yo kere lupo fe mela kuai fai mai a fai o lenga oi ele ise mea na sawai na sawe fasi ma fa o matia ia lea lawi ai nga le fa o makia lava mele ia ma fasi tato i mea matanga i lunga o isi mea matanga a wafo yo le safi na watu na vale mamalo le atunu e toi fo i tu e fai nga palota luas pun maleono le luas pun maleono ia alele kala ia la udi o la ko nga luas pun male lima e luas pun male lima fo i oto ia ai te i loa wa watu loa ia tuala luas pun maleono ai loa lato ai luas pun male lima oto ma leo ali manu ini ngal tulafon mai lo ali manu ia dusu ma leo no lo dusu ma leo ai le tau ai la ia ali man le mafu ai na luas pun ma leo no tau en toi fo i tu fai nga pano ia le wa mai ana tu ala le wa luas pun ono ai la to ai luas pun lima oto fai mai lo ama le tala le fam sino sili fam sin sili ia ele fa nga ina luas pun ma leo no ale cha pipi ta ofi ani male manu se uma ia fa masino nga light ia tu la nga kai ia mai ina pi fa ata tala fonga la kokala ia fa ioi e o mai le so la tala le mai le so e o ia tu fa fonga i tano mai el tamata chai ili fa inga se cha pipi spaloka mali la tawale mea o le mole no mela hole le luongo le la matanga angu mela ia nei lo fu lima le pipi le fa mau lo fu fale er fas ma to lu le tu tas mali la pa o bon ma mana tu ala le mele ve se nei le ili mali o sta male tu au ala mele na le ma ko e ma to le tsa no to ili me tu pu mali o sta male ska mi sikile langa o le poko ngale langa va ko ai fai malo mesi kai o pule fai malo mesi ile fiso fenga palota po tonu ale lena va to porta su tasil po o fa ma ni ele al malo o li man manu alofa o suyo fai o suyo palmende mali la lo fu lo mo ma to mo ala lo fu lo ma ko ai man tua fa alu le ile o ko le aso so wai fai lang fa sa la nga ile ele faz o ia le wa tu le faz
Le e no fulo fai fora lang fa salonga. Wale ko e wale se nganga ngia hoile. Le mo sa walo fa ya ali man manu mo pa se mo nga fa ki ngoi ngai. Ah. Ole ole fast. Ah, molia. Fa mai ele fi kawile e ali man. Ele sa. Maria la. Le ele ya sile. Ai mar tuola le pensa ngoia. E tau sala. Inga walo la ole ile. O imfia me rufu longo lola ko ang mo rufu longo le chapipi le potonu na le ka ko mani us kam ki tu au me nga le mo ke mangkua ila ngapo fa la ko paki o mo sa ye tu ala le uli fa ia le wa le ka le ko malo mai mo le me ka au le so ai ia ke o ngile ile fa ia pa ro la ko paki po le pa ki la ngal polea le nga mali wa mas kam ki le i ka fol fale o mo to sa mo le la ko pa ki a ko ia ke o le ki kai oi i fe ko peta sa mali la lo vinga tsa le ka ko kala ko e ye mo mau fa mo mengi a me se la menil palo le ala no fa tu lo i tu le pa ma ko la o ma mai le ma le nga la ma lo fa ma ngi la ma lo o lo fu lo ngo le cha pipi o va nga le lo fu lo ngo la ko le fa ko lo le tu le pa ke rol me fengo fi ka ko oro la le tunu a fo I mai lava o ko ma ko so mu fi le mu ma di la a fo I mai na ko ia o ai lava mang malo ka ko o se ko fi le tunu ele le fi le tunu o ka ko o fa msingonga I lo le fi mai fa msingonga o le malo mo ia le lo ia mo musu mo kwa pepe ya ko yo ile a ho ile ile tunu ia ai o kai la ko io o mga ka ko kai o pe ai ka ko masa salonga le sa ia ile ko ko I pi sa o le nga ve lo mo le nga ve lo ku ia li man manu le fa maungi ia va ele ku ai o ma fa mo li ngi fa mauni ia man tua la o fa lo mo li nga fo ia petition so le farming ile pa msidonga se fulu mo ku pe fulu fa e pe fia ai o mai nga o mato wa fi ko fi ku ngai ma ko stu fai pule fai ina e ai ma se fai pule kasel pas ko fai ina ma li la ma wa ele me o ke o mo le so ele ngalo le penga ngalo ya ma ko ngi me ma wa e ma ka kia o nga fai ele pengo fi sa valinga le ma to ma luta si o ma le so ele pengo fi ke lo I makamalingi ma le o kia I mea pio fai ale purako mako maka. Ma dia da. E le pingo mako ia mese ia. Ko pale mingi le kulingo singi ko inga ma puli ese mal pale mingi ma. Le ko ia ke le mbe finkanga oi mai. Ma dia da. Ale ala ko vai tu nei. E fa alia ile tu. Io bo e fa alia ile tu. Le ka ko vai nei ia. Ia le wa maka onga. Le anga langa le maksa vali ya mali mal tari tonu ato to al fatu to e ai me le ya ko mai luma ilanga o le ai ele sa o male le ma fu anga ma walan fai me ne tu le mai ele malol ne ma dia le la o mai ele te le ma ftianga le ale ho la o vai le tunu ne ko a kupulo me fa pere ko ngi samo o ke o la ko o ka fa ma dia o fa ya ko nga tupi e matua ma wa el nei mea a ko kongi lo kongi ma lo le miska o ka ko kongi ma ko nga si ingel ko sang le ai ma singa si ka ko kongi ma ko le ai ma si ka ko kongi fai pule le chapipi alo ka si ina ko ka si mo lunga ma wa el mene papa wala mele fa ko ma ko kongi o ma ko alongi ho yo funka ale la ke morianga o ale uma ko ngi fai fon kanga a komiki ale ma ko ala ai mo ngala ngi ka ko man suga ka fon a ka fon o mala ba komiki palmingi har fasla mal fal su pasengi te ngas ko ko ma ko le pe ko do la suga ka fon is komiki o ngole ai ka fon suga ka fon ko komiki on fasla la ho mo la ko ala ale mo ngi along ya ma ko ngi fai pule ale atfas ale chapipi vai me so le kula fong ia vai le fa ma o ni tala pa ia pa wai o bianga o mai kanga kangai
ngā o le fasi mwhaumakia, ngā o le ngaoi mwhaumakia. O ke rea ku mama inga. O ke le hoke ngā o ke morianga le whawhakarai, mana maru. E meni, langa le tu ua meni o le whina unga le whaine. Mo le mamalu le pale meni. O kupulanga whaiai. A wangi i muli muli whaina so ngā whai whapea, e whai o kere lolu mo mele so ngā whai lo malu what, wha puru sara lau solo. E le whaina mi o pe. Malo. O le ata to te lunga de tūlanga le pion sau noa ia ein u, ia whaftai fo i lewa malamanama atiri tu sa fui tūlanga sa le, e mai ei pia la to te whaavaleare tunu. Ia lea la vai whaamamanama mai lau whionga le di whai pule. Le tūlanga lea whina le tupe ia wa omana wha i te pakeki lea tunu. Le wa sau noa nei o malamanama foi. Le whapea e mo mai loa, mo mai o le smasina le tupe atoa, le ai. O tupe ai maua mai whaatino ai tausanga atoa. Ia, le lato i o ato al tato whare mai. Nongo winga lau saunoanga lau a whionga le hero le tato pokalami. O tupe le tato whare mai le na ta ua pe 4 milionga e alu le tato whare mai. Nongo winga i lese tupe o alu ai wai lese tupe. Nongo winga i lese tupe wa lese tupe. Le alau whaasolo mai lava i benefiti a tangata mātua. Le au whaasolo mai al pepe o vai, pepe o whina le paua, whale tonu tato vai, a mesi ale paua, pe ola. Le alau vai i lau whionga le hero. Longo winga o le tala le tau mai i, o le se tupe. Po watu wai mai fo le tupe. Ia alai ei tupe whale o leo, a mesi lava lare IPC, na o ese o tou o onos fu milionga, le fitus fu milionga le tupe le IPC. Anongo winga na mo le se tupe. O le mena le fie loa le tunu. Whawhataia. Wa le mele, man tō whailau tala le whai so'o. That's por kalami. Amu ia le whainga mārole. E o mai tonu. Rea pio kawalo ko meki hole. Na de oso e konga le omi le mea whiki mai. Omi le mea whiki mai. Lese me pole ai. O whai uma le tapipi me wala kupe. Mau mangu iela ko. Mai o aku. Fia se lau milionga le tonu. O reserves and malo, ma kupu whaaro le malo. Mai o le mea hoi la le nenga whai le malo, taluai le mea le teams. Le system hoi le alu sa o kongo whalo loa e koleki mai le tax. Le sau sa o le tax. Lenga pisa ho mai ako le kongo. Kapungi roa. Hoi avese. Le teams lea. Ma le tax hoi whi au. Ai a kunga i kongo. O le system lea. Ke longa po o le laka i le lua se lau mi de onga le kupi wha popo. Nga maua mai, o le mele lenga whakingo le tapipi. Le ua laki e ngei dako. Le la wako le kong. Le ave se aloa. Ave se ngal tiang se hoi au. O le wikman whamatalanga. Whasum tau sango e le tapipi. Le ai ma se mea wa pe ngi whale kong. Bo, ine. O whai atu lau tala nei. Anga le whai ana makele wha. Fuli whao. Ma mala wha na tunang whengai ma le tapipi. E le kulanga le isa mo. E o mai wa sili ya kurunga. O le mele tupu. E ako i ngai aki ngai se tunu uma mau i duma. Ale sawa le wha koe wha fo i kua. I koe kamu whai mai. Sau le wha koe wha fo i kua. E o mele tsunami. E le kele o whainga whawhika auri. Whai ai ma le tapipi. Ai o mai a. Wha kia me le manu. Ai le wha pēla tupu mala wha na tula le. O nga kula i mai e le wha le kongu i o ka kuwai nei ai. Bo, ine. E le wha pēo ki alo le ato lau. E voi kai mi alo wha pēo. Ia o shoki wha lau le wha le kai mi o mako. Pēr pao le. Ai le o se mea kupu so. O mea nvenga kupu. Anga kupu wa fo whika out. O e ia mea mafo anga kupu e mea. Al mea raro tu le mal terminei. O mo kwa ite lipe. O mo kwa ile ai se hanga fo le whaia le lei mo wha mau mea. O mo kwa ke le wha le tonu le. O le mea le kupu mat wha le mau. Le nga pisa ia le koi inga mai la matanga. E le mawhai nga e mai eska ka le whai sang whale mai. E mai wha apule whale mai la ro. E ke le tena inga le iai. Conflict of interest. Wala no vinga. Ala kam whai whale le ilang whale mai la yo. A whakoko nga whale mai la. Le awa tup. E le lau kupu. Lau kupu ka nga iai.
O fea se mea raku, ia foi le alu o ku i o ale mo i o kusal mele pe nga inga se fo le direction ale ko i nga ko ai ku i pe o i foi ko ai o ko fiki ah e mea fen ka ale we ni le ala o foi mai ngi wale anga ia masingi ke kele o al pao ia mo ko le ala fa sa amangel pour le PC o ele fi fo le PC o lo fa le anga ia ma la kom ka alu Mariela. Oi. Ala ye mo me protect ai mo pui ai me fa pene me ke kele ngi el malo me o leva nga ye. Ma ye mo le afir malo. No vinga la. Ai mo le nga la fia. Ava no vinga ava pe kasi ma singa pe pa o a fa pe fala so. E ko vala ko le ki mo le afira. A me ia la ko fa ye maintain o ele mo e maintain ma ai fa le me. Ai ole me la le o ye. Mangkua e pasia tala tupe o ma ko ore ko mi ke kupe ma o mali kamata cha e pasia makala kupe ia lava ma ko koe le kupe e fa nga ile ta usanga male ka usanga ia mautino ia ko fa ka usanga o lava kupe le la ko fa ngeli si wa matua e fa alua tala tupe ta usanga o ngela ya te sema e fa ile supplements o mo le o ma singa mo o ngela le o ma singa mo mo e koe fai kala kupi fa popo le fai ngol fai tala tupi fa popo le lenga fai ngin fongo ya te sema ma yang wadi o ila e koe ka ia malo i makanga luenga ia la wala kiki kupi e koe fiku nga e kala kupi a mai kupi mai si me ele fa nga ave i fa awa we si makanga luenga e mo mia se ia o mer kala kupi o mali kala fa ta tupi o me o ka penga fa vai nga sa wele cha pipi ma fenga malo e solo kan le ir fengo kupe male pa no ngale tuno a pena yo mai ia ma ko ke lo la ia te sema le kula ngale o ia awa or ke lo kai mile ia ama ko sidi ya ku ile pe aku ngi kala kupe ma ko sidi ai se ale mea e lai onga sio ki so fala ai le fa pe se me fa oka fa fa nga ngafi ngi me o nga ko ola me fa ma ki oka fo e o ile masinga fo fa mai ile ka mo sok e ko ai mai i tres e mai tres fa mai ola ko le anga fa so ngo kupe me fa ai ole me le va ko on ma fo anga ngi ile ko nga man ma ko ki kilo ye a fa ale tonu mai lunga ia e o ki a ko ai lalu fa mai me sau o mai lalu ka fenga lunga o ke le fa le to Maro. te le fa le to la Le wa man la matu e la wa fionga le fai pule. La wa fionga le hero. O le wa man la matu. O le teimi la vai fai ele pakeki. A batu tupe a toa le. Ia le numela le la nga ia ko le kiale pe a mai le tupe ma fa tino ame uma nei. Le la wa umartato milionga. Lima sumartasi milionga. O le pesili la, le wa umarti stau sanga, ele a toal milion na alesi tumalo, ele a kofal milion alesi tumalo, alai i stau sanga e papena nava na alfa pena fengal mea. Ale wa umana pa siel tala tupe. Umar tau sanga mua, na ito toe mai milion na, o fea la, e la wa fiongal hero. O fea la ye tupe la wa pasia. Papa pe nei la o fela ye fai tu pe o matau sanga longo lua di ato milionga istu malo pe la le pa le la umala vai di ato milionga o fela le fa put el malo na tu pe fa pe lo mo na pasia dalo ma nei sidi tu la fono i fa nga tu pe malo o tu la fono ye a umal tau sanga e uma fa nga ku e ko fa fo uma tresu e ko repacket e ko fa so mo tau sang fo ku la fo ngal malo ma ku lo va ngale o ile mele ka roll over e sa era lo tu la fono ta wa me roll over e mo lista usanga o me polo ke ki e fa tu pe mai fa fo fa tu pe e ku pe malo sa mo a ole o ku pe ya sa mo pe le nga lo ke takule fa pe la 5 milion ngale o ma tau sanga le o ma fa nga e ko mai ko mo ku pe le fa nga e ko fa nga ku e ko repacket mo lista usanga o me nga ye pe ta ya lo fa mai o ngor polo ke o le ala o fa nga le ke nga ku pe
e ku ia kupe ni whanganga mai le tausanga, le tausanga. O paranga kusi e to i. O whea i ai le kupe le ke, o kupe le whai mai le whanga, mai e kausanga mua mua. A whai o ngau o keu i le sike ngā kupe whapikoa. A mai la le palengi, se maki kilo pe mo. E o lela ngaka i ngilo ngō mele. Mana tuala, o lela koe whai kala kupe ngi, ma koe fisiri fui. Inga e mai wha amangi anga le meni, a le tala le ala tau whai mai. O la ua umanku ese e umaku pe ia lea e. Le o te whaatua i... O lea wai wha le keu ngā kupe whapitoa ku e ko. A lela mo ke de kilo. I se wai kaula lela mako ngi kala kupe le paingi. La mako siringi e mai le keu ngā kupe lea. Ma mai le kupe la wai kom, se maki kilo pe mo. Nanga ni masangi e whenga o kala kupe le tunu. O kala kupe e sa wai, a le uma, koe wha fo i mai kongo o le Jersey, ia koe kongo kala kupe fōle la whaata. O kulanga ngā le ia e whakakai kau, siri mai, wale mewa ngā le kule mako. E kule mako, wale ua fōle me lea. Pa mai leu whai mo meo keo ngā kufa apitoa ku e kongo pegi. Ia, le lopo le mena la e o e su e tupe e tau mai e kau kongera le kusikupe lea wa e temi e fina le whaamamna mai, te le lora nā mea a pio se mea nā wa tau ina ma fofau, a leo mato malamlama, ma malamlama foi le atunu. O tupe umaia, lo whai me lato, o leo teu, ia, a le pepe ia, ia, le woki whaaka, ia, le woki kupe o pengwhiki a tangata matua, ia e, ara keu, ke sila fia la o fionga le whaipule po fo wala whau sau noa tapa whasim. O i tonu a lea na whai e le sau noa ngā profesa. O tau sangalan te ane, sa sau noa le profesa. Ua fo i la lea e whai mai al profesa wa le se tupe. Ia Dr. Fuad. A sau fo i al tai sili le se tupe. Ia ai tali lava ia le minister o tupe sa ia i nā taimi i amun pola. O lai te le tupe. O lai te le tupe. Ia, whai mai loa maritala profesa, wa ai. A wale whakaika ia mai i ko mea le se aku e whakaika i mai ingi ko whai ngā malo. O le le ia o nganga o mai ei lea whai ni kalo kupe al malo e wale whakaika ia. A ma le si mea la o whionga le hero. Ia, o lea wale e se tupe. A o lea ke wa ia kununga o penga whai ia kano sia awange i mo i ngei mea. Ia o kala mai ai runga o penga ka whai rangi. Whapea, o lau whakau whale o ngopoku moe o le pale bia i o ngusila. E a mare kasi ia kesi mare 2 milionga, ia ka ilo pesa. A whai e sa o ngei mea. Wa lau ke e whanongolongo fo i lau whionga le hero. I kele fo i o kare ka aperunga wakua o mingi skaya wa iai wa kofu umama whare fauka i lua. I ka fefe e. Ka fefe e. O mea ia sa rako kua i ngai lea whionga ka i siri. Ale wo mai whaatino pe a whai sa o ngei mea. Ale wo lengi kupe. E mawa e al mele wo ia. Ai o le hoja twalongo te na hui fam talanga. Le ho umako whalongo ai va peo. Wa kausa fale fou i New Zealand. I hituna. Ia. A whai wo whakau e le lei. A muia la kou. Apa ia al mele wa o le mele karango ko ia mo ke ofo ma to wa kupe angi me o fai pule minska so le ke kupe mo ngi foi la le ala o fionga le fai pule wo la be fau foi la le o fasili o fe sa wa le tupe ia o le tali ia tani mai la le tali Bea u mala mange sa la ko wa ia si ko ia inga ma fa le anga inga ile ngo le fionga tai sili le pe a fai e moi. O le tali e nu, o feme sa ul tupe. O le tupe sa ma le vete. E o mo fui toi fo i le vete. Ia le tali na. Pe o le tūlanga le e mo manda ia fo i tato fa soa fo. Ia mani no ala mata le vai. Le ala mo fata le tali le tunu i le tali tupe. Po fea la te wai a tupe nei. Wai le te tauna o pungi sa ma tau hero. Le mato sili e tuai me mato fata tali e finali e fa moe tu le tunu wa me moni lava fe pe ana fa pe le aise HRPP fe pe ana fa pe le aise HRPP ya na wa tato lo ya sa no mai
Ale mea mo tino nga me hola na le mo ke singi pe nga e a nga ke le ulanga langa me le milion. O le ka ku singi po pe va fela o le ya fe nga la fai. A lo ngo winga. O ku fanga ku pe me la fai. Mali la. O ka ka nga pa lo kal me la fai. Ku pe ngi kai. 4 milion nga ye le o ke uni. Ah. Le la ku fa mangi ko sanga mun mulil ni. Pe fa pe fe no le pe no tal no at. O le me e for cash flow le tunu. Mali la. Ah. Le o ai le mako struggle level le tunu i kupe fucking oil le operation. Fucking oil fa foi ngol le tunu ya spaipe. Ah. Fa le kong. No winga. Se va na la va ka ka winga le fa so li la ko le mo le mo fa so tupe. A wan me winga esele. E fa yang ya le kala kupe le fa popungi ya te sema. O hiki ale kupe ke le ka ka winga manu. Mali la. A le mea le mo uma. Kupe malanga i fafo. Kupe foi pa vanga e malanga i fafo ya marole ngi. O le makua i kende le fa le kongole yai i le o le mesa ye fa so sanga tupe le tu. Le ka ke lo sa mo le tu nu. Ele fa pe sa ko ulu man i le langi kupe. Mali la. E fa so e ave fa mo mo. Ah, e fa so anga tupe. E ia me ave fa mo mo. E mau tino, o so longa le longa le, o le fa fo ngole tunu. Ngai ka bili le tunu, awungi yese se kai mi fa le kongo. Wala melna. A le la ka ko va ke ia. Ia e o le la e le kala ma to ye fa yat. Wa ko fa ka wal muspe pa observa. Le fa ya la ko ka ko ro la ia. O me ia ko Mali la. ele kala fa ko la le ko le chapi pi ka pi kala fa ko nga va ko fast. Mo. En fa le ngai ma ko. Ah, kala fa ko fa pe o fa ka se fa le ko le pa New America Plusia, sei na. Ah. Quere kupe la tanki fe. Ia ma fa ngo ave senga ma fa ngo ave fe. Wa o mai le so. E ka la ka ko ngala ko gamia. Mali la. E fa ka la ka ko ngala ko o la fa le ko fa ngo sa mo. Ki nga ka ko fa mala mo pe fa mala mo pe. Ala ka ko ngoi ska ka ele me. Ah. E fa ka fa mamu. E la ofisiri la wafionga le hero out tato yai pe ngol me tau tupe. Le ono sa fuluta la le na ta le tupe wa pe o manga o ka fa longo e val miliona le na ta mai le tupe le. Ia ka ilo ala o fa longo na sa yai mo mua le matanga. Ia wa le tau te fa tali wa tau tato i lope fiel tupe ta tupe le. O fea e ala wa abe yai le ono sa fuluta la le ala wafionga le. Awa yai pa anga tato un fai mai na alu le isa moa. Na mana ole yai le penki isa na ono spulta la e ne fia ba ai yai le ba ai se ono spulta la ai atal teine ma fai mai ia ele fa nga ina matou na tupe. O fea la wa ave yai la o fionga le ile di fai pule. Pero tai ya inu ole o ka usida kia e pero isa o suka la ka Awai, ole mele wa sa o mai sa mo mai o sa vai. Ia ole fa pe ai sa fa pata ia ne la to falao le fa to sina la uli mo ile limas fulu ma le selauta la sa fa pata kipi mua le falao ai fa pakai e wate ile tatala atu ole asi ole me ole iputina batu e limas fulu le tonu ma se la wisi falao ai no winga. A fai ele o whaonga, longa winga o le paka fo ile o le whalao i whai ngā pā. Loka le la sau ngeo le o ngosiput. Ia pe le leila wa alua la o ngosipulu wa se lau lua fut. O le mele tu. O e sa oi oi. E le ma ngā o pensi le kupe lea. Ranga i off fai kaunga o kupe. Ma lia la. E ma kua i off ke lea ia mai le whai whaonga i masini fo ie. ATM machine. Wa koe lai koe whaavlage o aina. E le ma ngā i tangata. O le mera leo ole koe se reprint. Ole ma fai koe reprint. O wai leo mo mia pengs ma leo mo mia kankar ke lo kupele langa e. Ire, Ua e, yung winga la, kasi ka minanga print ay, yan man tua la, pero na e sauno.
ke le al kupe nga ru kai po please Malia la. o ngai e se le ko nga tupe ka nga kai e ke le ko ka un fai please fai kupe le lo mel kupe le ele kupe nga mo nga fa wa fa lo pe nga milionga pe lo milionga kupe nga alo lo bi mai ka yo suka la le ele la o le lo po fele o yai wa ka ke la moni la tala ke le o ke le ko vai nga kala maka Malia la. a ke le i ke le ai ele tupe ia e o ia me ala vai ka quero fai ngi me fai ngale mai mau tupe matai mi fai ngi me le mo ko ai kupe mai kupe kia tupe tia Malia la. an me sa oi le no na po lo wa teu ia le tupe na pe 4 milionga na e teu e fu e tu fai le aso e tu fai le te me fai palot ia ai le fai e te pea ia tō tupe vai ake monga ma piri ma mo ke pe ko kupe kala nga le fai vai mana ia le pa ko vai ile palota America Samoa o e mawa e men tupu ho ia ka longo ia o fanga kupe man tu ko fa no le mea o anu run off e se le rola kupe fa no mo le kupe fa alu ngi ke murmuringi mo ko ke le kupe mo o i pusa moa pusa pi o ame wa kufa fa solo kom fa ia al mela fa kai ga kuila to te la parota va ko talia ai parota tanga chat man poto ele me ko pa o me wala na le ta tam fa ia o ta tanga ka no ta tanga ele fa pe o ia no i me se kupe fa pule por kan ka le el paloka ngai la ku fa ku na kupe ba ka dia tia ai palota tanga ke ma wi ai paloka ka ngai ke lo lo fa ku ku ma lo ma le yesa mo Malia la. te lo ai nu i ta pat mo ma do pula ma oi le no to ina E pulam pul. ya patita to na lo fa man le tu dai mai de tofi te ta inga ta to malo America Samoa pe yo le mena le fa tai mai le fa tu langa mai el malo tu tuila o polu fa pe fa inga le mea talia ya talia bu Samoa Talia tupe. talia ungus furkala la mai talia ya me umane ai o pa lota a ese tangata nei ia na wa vai nei I tutuila ia te le ona po femo ma fo fa tai le sa ia po le ko vana le sa ia po le nga ko man sin sa ia la no ma fo nei po me o tu sa ia ma le pa le mia fiti wina le nga ni mai tu ia pe ia nga me tu le la vai nei ai wa fe le fas wa ole atalia le tunu tupe wa o tupe le tunu ole a fe tu le tunu to te o mo tonga malala o pauana mele mai ia sa no mai hero pero le la vetala o sa no a telefo me ia nga vini mai si au ka mai kuila le a fe singi si kuila ma kana ngoma ka ko e mai o me ke lo le ala le meu o ma ko vai e ngi kan ka ngi me ara vale alenga le fifi tanga o me yo o sa mo anu e po es ni ka ronga fe Samoa aqua sa mo ato e po e mo ko e ko ola so e o kum kan kupe gi ku foi ngai po mai foi po ngi o lo kupe ku foi e anga la ko e mo wi ai e le vale la ma ko wi paro Malia la. ya pare ti me o le o mel pa po wi le foi nga ya me lo ma ko po anga me po ala ya me a vola kala ku le hole e lo ma ko po ala ya me pi sai kamala ya o ka kala fa ku da hole ya o le lo me ko me nga o ya mai fa vale ma ko nga ngi pa mai po wi ni ma sala o pa po wi ala le se ku pe ma ko o mo mai nga ku pe ya mai ku fa ya me la nga le ku pu ngi le fe nga pa lo kala o fi wa ko e ko ka foi ka ku le ya ele ai o mo kwa ni wa ar ma ngai hola ka ko e suinga e sa ni ya pinga aka ko amaka mai sala e kamaro le pale miangi e ka penga ka a fa ingas kamaro ko a mai ele ko ka kamaro si va pe a ko mo kai mi kai pe ho Trump ko fa inga le ko sa la ma ko ya
e hui fiki era ko mer ka mo ka wi ngora pu ka ka mi fen kan ale mea fa la ka ko pungi la ko ni okay de ya ko sakala ale mea ka ko pu sa mo bo de o mo ka mo mia lava e ko mai ko e pa ko ngos e fa nga yoi la ko ni ka ile ko ni e cha pipi ma ke ka inga ko inga ele sakala va ngai ale mea le o va ai le tu pa moli mawinga le ese mea ka ka inga le ko Maria ese ele ke leo le lei sa wai e mar mele bo de awa o ke le lo ka pe fa senga la ko ele me la vale le tower so fo kasi de ngane bo de ma ko ai ka so fo ngai nei ya mato ka ia se kau ka foi da le kau soi fuang ade nga fa de video le skama di lungo Facebook mai le video mai mo meu finale pa mai o vai boa ia ai kau le skama di bangi mai me ping siama e po nga mia ki lo ping me fa la po ia fa mai me vai boa ole me ele se vai boa ole boa ako esse ki o no winga o kau mafai ka ko kungu o kau mafa nge ka ke musu ka ke fai ako kau mafa nge le ka mafai me ola nge ya kungu nge e ora me mongi nga ke pole kala nge fa ku lenga fa ku ko ngol pal nge le ko fa nge ko le mero le pa ma mo ele mo nge sa mo it doesn't fit mo le human consumption ele ke kau saming tanga taola Maria ela mo ila utala le pa uma mo ele mo ngi ele ka causa le tau mai le kau fa ka ngai fa kau ko fa lo meni wa le me ngale ku fungi kele me ka ka ole quality i me wala o mai samo ole me because sitting a low grade kele me o mai ma wala lo quality kangi le loko i me i wa mai ngi ia mai wala lo ia ngai aku masiama me fa pena nga mai ai ka usi kamari bangi mai langa fa mai ko vai mai samo ko va ai mai mengi e o deo mai manga oi e make oi ku dei e aku lei ko ia fa mer kamai o le ko mai ma ku dei o ma ko ale ke sila fia la wa fionga le li fai pule te mi bo mua sa tau langa ina ile ma le pa ma mo ele a batu oi ia o tau ina lea e tau talo sanga ina in ma lo fa mole a volto e batu ai le o mea ia whawhanga ai ia tai whau nge ia tunu une ia le wa batu e whanga ile ai tu i fo ilunga ia le ua pako ku i fo ilunga le ua pako fa malama o le mea la ta o le lambre o kase pepe lo nge ua pa a le mea fo ia silia e se le tau le ko ke le ko mama inga lava pepe lo tangata ne e tua lo ilunga fonto e fa malama lo e o fa ko ia insingia se ku ia ilunga le ese nga o mea ia fai mai ia ngeile ia ai musu le insingia e tua ilunga ne te o tato soli tu la fo ai ma lo ia te oto ia fai tali ai le mama lo le tunu pe fi ai mama pa uma mo lololo ia pole lana pa lo ta mo tau sang folo fionga le li fai put ia tele lopo o mafsili atole foi winga ila vai me ia tau tupe ale o la ia fo ile se ofsili la fionga le li fai put tole po mania le vai o meia le fataltari vai la le fataltari nei matou ili sitara tupe po fera mele te wai tupe ia milionga ia le moa wal me mana ta wan manam ia ele fa pe na tu ia tu lava e kawan ko i mai lo po la lama fataltari ia po felicifono po fela o te wai tupe nei ia le foi mat fataltari po le mela a mai foi ia ongo se fulu ia ma le foi mat fataltari o le a tadia uma tupe nei ia e paloka mo le HPP ia ave tangata nei sori tu la fon pe ia le taua nai me tau tupe ele umana le pesidi ai to e lato al pesidi le atonu ai au ngafo i lo fingo le hero o le fa longo le tunu ile 2 miliona le na fa pe ai tala fu mai
i tu tonu le utos. Lea la wa maua ni whamtalanga, e le lufu 5 miliona. O le whalea te whanonga te fo i le sanuanga te sidi whape se tangata whaisaro e avesa na tau whunga i le ngarvenga. Pea ma le 7 miliona. Le ngarvenga lea, le na whai i whina le i whaleolo. O le whisiri la, a whapea se talwhate taina se 4 miliona le alu ai le. O whela lisi wha se 4 miliona. I se talwhate ta, ia pe 12 miliona, whela iai. O le mele fie loa le tunu, whatale tali. Pe whaafewhea na mātou i loa, o whea whaamaramanga o le tupe lea. Ia ai sau noa mai lava na matu atari whula ia le tala tupe. Ai ma nei sau whaamanga. Ia mātou i loa. Ia. Kau tai telefoni me mo ale ke akai. Ole o le msala la kara i fafu. Wa le kara. Ako yo la pa wi mo ye mera ke o fai. Le la pa le wi mo ye me o kara fia mai fafu le World Bank mla IMF. Ole DP ma ko o fal ko kele ya la la. Ni pule ngi si wa le finga. O mai kamanga e fa ngausa ko se malo. Maliela. O kala fula ya le fai kongo le kongo ngeri tenote. Domestic borrowing. Kala fu kongi ke le fale kongo ma le wo ye. O le mela le o le mela ko fa lo ko le kala le. Tsangwa ngal ko ingai. Papea wa manko e lua e le kasi sa ki le fa mla va le. Controla ti na le fale le mo fale ho le kala mo VIP. Le fa pe su kasi milionga ya. Pera le fale nga le falo tenda ele senga le 5 miliona fa mo fa ya. Ta pe mo. Ali si fai ko garake le. Pe ko ko lu tenda ya. Le ala le fale nga le su kasi milionga le pe su 2 miliona le fa fale nga. Ya. Mantunga le fa ya le kapangile le vola ko yo kapangile ko fa le terminal. Le ala pe lu su 2 miliona e pe fia. E ma ko la ele nga le terminal le alu fu 2 miliona. Ke le ho kupe alu whakaanga o le apron. Kaanga me pakai wa le whakaanga me kamkawo le mea nga. Te winga la tala. Ke le ar kupe le whaalu. Ke le. Ai pe mo mia. Pe ai sea le mafuanga. Na whagoi le mlai wa le. Maliela. Ta popo. E se mo mia nga. An mea mo ngia nga. Tala na. O le kupe nga le ingi. Pe fe mo sa o vinga la ole kala funga ke le langa e se lava le fe ngole ole mala vale le terminal le fe ngole la ko regional airport ya ese le ngo fa kasi manga luenga ese fale le VIP le nga fa i skulu e pe 4 miliona nga lo ala wala kai o vai ngol ko skulu nga fa so miliona ya pa isinga luenga fa kingo lo vinga la sa ala lo ngo so nga ku pe ko fa penga le nga mai fa ku pe mai meni ai ora mela le la ka fakali pe fia la se pe volala fia ngai rungo ku pe mau al mla vale le waro no nga le o kwa ke le ala fia nga ke le mi la fa ko o ile ko ni e ko ni ka ko we pe Maliela. ka fa nga mla vale ka ko fakali la pe fia la se increase pe fia la se alu rungo o le airport tax le la igi ai de se va le. Le se va le alu fa. Ma no va le i le mo. Le la ma watu. Ia o tau so ia le media ke kuskusi la. O tau so atu anu le 5 miliona. Le la ma tu langa na. Al mena le to FC de tuai. I pe fa pe e mai de final fa tu pe la langi por fa tu pe foi Asia. Ia me sa ma senyo no mai se le ni wa ki na e la fa pe nei. Wa fe a mai se le ni e sa o le tina. A le wono no mai ai tu tonu o ta moa. I tonu le finale le tatu atu no. E fia la se tupu tu lui me fa pe nei lo fi ngale hero wa le mato te lo te mi le sa fa e Dr. Tule e pa sa fa no mai a 2% wa fu yo o finale mai se tupe ma la lo la tu lui a wa ma se umi tele la vetongi le ala wa mai ne la va ngale le fa ia la wala na a le wa fai tu tono Samoa, ai Samoa fai tono Samoa. E fia la se tupu tu lui i vale. E vai vai ia. Wati na e fa pia. E tele na su ele malo. Tupe e po pa anga mai fatino. Era to tupe.
Mai se aki ngai kele ngi wafu mara valele. Awar ki kele. O nga luenga ngal malo fai. E su e mai malo ye la to o ai e fai ya pang. Ko ke ma e fai le ka ko fai la papa le. E mara valele le. Pa pero la papa le mkau. Le ko mo ko pideo ngal tau. Fai mai malo ya pang. Ma le la. O mea nga ale malo fai whakarangoa. O ngai le lava sa kupe ngi whai ime nei. Ia ale musu ia pangi ia karango ia Auskaria, ale whai Auskaria karango ia sain. A musu lola kohongi, e lou la ele malo. Wa afa aui me le malo le lou. E kaungo fie. Maua mai. E whai roha pe, o keki ren mala vale le. E whai lang karasanga sa al mala vale le, karasanga kapengeka. Al mea nga sa oi mātou ia so ia. A o le polo kikele whapea. Karasanga malon mala vale le kapengeka, amol mole. Ia whai le ngā ruanga le korsu milionga pe fia su milion. Pe mwhai un whanga e kusa la ngā kupe. E mai whai ai. Ngā mai role, ngā whisiri role le malo i wharkupi ala langi ma wharkupi ala Asia. A mai se kou whasu milionga pe fia se whai ngā ruanga lea. E lua la me mai, e a whape mai le grants. Le kupsoswang. Ia, whafkai. Ai a whape mai e whalo. E mai le loun pe o kakarangoa. Ma wala lor kurui. Ma lia la. Ma wala lor kurui. Koe umi kom. Ona so so no le mor cash flow. Ale tunu. Mal mala vale. Eu atua. Ma lo fa ki ko na vale. Al mera le kufungi. Le la wole ka sa ale wo so la sa ola ko le bank. Ngai ko sa mo male mele le tos. E mo ko le tos pa ko le pa male chapipi. Oi. O lo que le por ko inga mal vai ma fa ko me ngi. Ale la wo ngila le tos ama yele kupelia. Kele. E ale lo ka ko vai. E mo fai foi mo ko i wole ka wele vale le sa mo we mai kupe so sangi vale. Anga lo so milion. Ara ngala ese. O vale le ia. Le run fa kampangi la ko. Ele se mer malo. Le la mai mai la malo currency mai run fa kampangi. E va ver ko il vale. Al mera lo kupunge i le la wo mahina ia o lo mai sa ola i fa kupe ko sa mo. Ia e mo kwa ma lunga la interest rate si le wa mai. Ko one man of si try. E ma lunga la interest rate ko e le lo pe fia ka usanga e mai e me sa wa. Al mo kwa ma lunga la interest rate le wa mai. Ya, ba mai fartupe Asia, ya pa fartupe fo la langi de masani pe amale 2%. Al matoa masalo. Ya se meo le se fulu 5%. Faila se fulu pasene ai lima se fulu a miliona tala. Ka se me ko. Ia o nei mea umala o fionga le hero. Ma le whaafonga anga le maro le atunu. E le mawhaina o e talo sanga i fafo. Le anga e mataunia fo i o le ala mai le whainga le whainga le le. A totoe le tupe e toe whaafo i le mea na mai e le tupe. Pe i o le na u tau mawanga le mea lea i le mea lea nga whai e le V8 le a ono. Wa langa le ka whaasanga mai le su i ngei whaapea la su langa ele se o le tupe sa mai e au se ta New Zealand. E whai e ta le totoe. Le totoe le u whai e ta vale le lang kau sa ue su. Ai whaalongo mai e ua i lunga vai ngei le mauta. Ia le awa ke ia awa moro awa kula ngā su. La wa la ia i loa ia. Wa kako sila la sa mo le le alolofa o whai ngā mālo lea. Le ai se alofa. Wa alanga o i le utos. E mawai le kupe le whai e le iwi o tangata ia. Ia leo kako sila. E le ia kuasa kai konun kai whankau sanga. E le wa whakuku wha le fau o ngei karaka. Ia, o le mea tonu wā lea ia. E le ua lofoi. E le asa le whaiva ai le asa le masar salo. Ia, kako masar salo ia se i kula i mai le whakala le kupi. Pai se tala whatai ia, sa noa hero. O ai e le, sa taia, o mai mla vale ke le fou manga i lo ini. Aba kutal sanga malo ia i mo ia e senga i le karia. Kau ka keli. Ma lia la. E koe anu aku le o senga whakala hoa melni. Ma fua, la me tu. Pai fua malo senga le mla vale. Waku ka sanga le wafu ne ku fai i vai keli. Ele karia fo isen. Como ka keli. Ke me le kala ngoi por ko over ko se la milion a kala Amerika, un milion a kala samo.
Pe kali. Koe faile fongo ma. Ma koe le pa malo senga koe kalia. Kalia lo sangi pe pala faru la mai faile wafu. Le wafu nga koe le fo mai no. E o melo woki ke le fa manga lo al malo ngi. Ma lie la. Onga o lea ua makua mafakia. Ko la ko avesea me manguia la ko ngi mo kamfa nga o Samoa. Fia se fulu fia Afrika o sanga o ma. Ole ki nga elea. O ka se manguia Samoa. Lengo mai avesea. La ko kala. E me lo kulia se senga. O falo nga New Zealand ma Australia o ngi fese waf. Lengo mai me lo ka afi de waf. La me lo ku. La ko o senga. Ko yo senga. Ma lie la. La ko o senga. Asia. Nga senga fenga mai so songi mea kau ke kele mai e. Pea manga fenga runga kele. Lau koe o. Lau koe sengi e mo iu mai o senga. Wa leo kau sang fo le a koe lima su kau sanga kalu pai paanga la ia maru senga ma samu. Ele vai ma mau hoi kai ngai nga mai kai. E o mai le so. Le lau alo ya senga. Alau vai kola umat pai inga. Ele se me fai. Le lau koe o senga. Ke sira fia la o fionga le li fai pule ke fa maungia le iau saungoa o le fai ngā malo le kula i mai ele alo lofa ia Samoa ele manga manguia Samoa ai manga manguia lava la ko ma la ko fanga ma la ko ainga ai le mafa fau de mingao o la wai lo ai la o fionga le hero la wai lo ai karo sia awangi kupu ke wo fa ka ko ia senga Kalo sia awangi kupuni se mea whaapea. Wa leo kako wa ai le kea, le aro lofa, le popole. E no pe ke wa nganu ia ngalosa sengi mei o i Hong Kong. Anu nge ia le whaipule. Ia, sa no mai hiro. Le mea le whamanatu. Ia ke urua ma tato lau mai mua mai, ma lau whaafonga tato mafta. O upu ngā lafo ia sengi. Yoi. Wale la longa le. Le fale como mai. Kalafu. Ia. O kala yang fai. Se toi sa no tasi mai te nanga len ka fale kongu le san. Toi sa no. Ya. Le o upu yang fai ke no la campaign. Le la mai senga ave Samoa. Le la mai senga ave mo fongo Samoa ko ngira ko kalafu mo foi kalafu mo video ngale kalafu ya senga. Ma die la. Upu ngana. Fe la uye. Heo iai. Longo vinga la au feia senga. Ala me o koin ko mai ave Samoa. Wa le tupu ia manatu ma pesidi. O no me tala totala ia fa mai wo fa kau e kure e pa ia tato ia senga. Ia la wo ngofo kausanga budi. O la koe kasi la kausanga. Ane ke o waku wa bavenga o senga. Ava pena wa mangaku ia e tu sa o lava mana to telefoa ia. O le mangaku telefoa. Kalo sia ke o fa kauka ko ia senga. Kalo sia ia awa ngi esi me fa penga kupu mai. Lua ava peskulanga va penga. Langalinga la ko folfola e fuinga le wa. Lunga inga pe fodinga malawe senga facing. Ola me ko inko aku le ave mako. Ia kailu ia. Au mangaku ngā lea tunu uno i nei. Le la au nei senga. Le mea, tāu al mele telefona mai nu. Whafonga le tāu ma whafonga ngā tato tunu u mai la koe launa ngole tā pipi. Tasi lea mea na matata te eina e tato tānta i whafo. O le upu lea ngā waku. O la mai senga whao a vese Samoa. Ma lie la. La mai senga waku mo whangua me konge ka lafo ngoi ka lafo i Samoa ya senga. E le ma whai onga koe o la pulea senga Samoa. O upu nga. Yoi. Upu na. Nala le mele oi. E o mai kongu. Ai mangi me whapenga kupu. Nala le oi. O fila whai a fila mauskaria. I reka kai karia la komanga. Le koe o senga. Le koe o senga. Le koe fhoi ale mea ngala ko. Whai ngaero i esi kulo. Wale mea na. Whionga mai home kule esi senga whai pisingi singi. Ia leo mai koe kia kofu kaka male senga.
Kabelo ko lo sa kuan miskao sa masinga angko. Ai ao so kuna men skafa finge fa mai auntie. Ai ao so muriskemi. Ngoi. Ole mea ngare ki ngai ro dokto. Makolo ko mo. Ole mo le kelo kala pelo mo kala faku mo fai. Fa sei ma ho fauta tangata. Ioi. Lea o vai aku mo kwa ke le va le kongole. Mo kwa ke le. Le o ko fo ia mea. Mea ngana ko inga le chapi pi ale me ke ikai. Kalo sia ko ka o kala ma ko ia ma ko mai kong ko kam fai ale wafu le. Ole wafu le lu ma ile o Samoa. Nanga iwa super senga me fa ngai Samoa e sa le isam. Mau ila te ko finga ha po fe mai va mai dunga o New Zealand afe mai o i South America mai afe mai. O sei mo ko ya sia. Le nga we fai me afe mai la ko kala pero fai. O le military page senga la fai. Ai ma se me va penga. Ele ma senga ve se wafu. O ka ko mo nga fai le wafu. E mo ko i ke le fa manga lo le me. Le me fai. Langa wala ko ki ngia. Wala ko ve se fa manu yanga kele mo Samoa mana man tamfana. Ai wala wo fa fai pua. E maka kia. Kai pe mele ngo ele o lango le. Siksengi la yusila. Tanga le lango se me e mo mo se ava no se manguia mo gistangat. Maliela. Ava no tusa. Leo ka koiloa. E tata te fiu lava. E sili yang yusila me uma sili fale mai e sili o nga sili me omba. O la ko kele ko mau mea. Maliela. Ele me fai fatu susam tatou. Ale la o mo lava no. Ngai ka kanga ele fai sa mo male ai lava no. Ai lava ngo isa e ko so manguia ai. Manguia la ko manguia sa mo. Ale le kabia la ko mala ngora ko. Ale o falo. Ele se uri ko luku e ngusila. Amala bala uri mai ko e. E fai fa kai. E fai ngamalo. Pingi ko nga me fa pingi. Ale le masimeta na malo na fai. Ale la o bangang ka ki ngo e fi me ngo fai lang interview. Ele ia inga ma ko pulang sila ia. Anga ku fa kasi man malo. Se manu e mau ako man me man na oi. Le nga ka nai taso ma tuang fa na te mile. La ko fa ha. Maliela. O me na len man na oi. Ia le mai le vale ni sila. O ele lo nga ko si fi afi pe ngasa dua pe ko lo. Ya fu ala ia sko ngo kulet pa mai la to. Ia ko fi o ko ngo fu sila. Ai a fai mosa no mo ngai la ko fanga. Ia lele. Auna to ia. Ele ko fi o ka ma ko ngale fi ngo foi. Maliela. Te ko musile fa ni. E a fora ka ma ko ngi. Ia pe ka se ka usanga e pe uma e fe o ki ali mo ngi la ko wa fi mo mea. Pension. Oi. E fa ka mi ya ka mi ya. Ia eu idea. Va fa ya o mo le no fa fa foi sia ka ma fai pule. La lo konga le fai. Fa tai. Long kam fai. Va vole mo ngai kon fai pule sa mo le me fai. Maliela. Oi. Ale o fa la mo mai runga e fai ni fa kai mo fe fa ro urisa uri fa mai o skalia e fola ma fa ma ila ko fa ma la tanga ya fo o le o mala uma Australia ato ele ia ma sesi no ngal ka fa ba le bena ka fa ba ama le o le na mai la uri ato ina ele si va ngale a fa na ele fa la ko fi pola so se fulu e te sema ke le la to ina pu kali ai e ale o faro ngi rispo kalambele fa mai o la so lua iva fa la ko fi le vala uria mai ma lo fi me ma la ko ngi le o ke o ka o ko mako vala uria mai marco in ale ngi mako vala uria wa mai pelo o la sali le vaso le fa le si a uli o pe e au sa mo ho e so vai ngi me fa pe o fa ya ale me fa pe chali ya ale anga lu sko inga mako ko ka mo fai o se ava no e mo se manguia mo tangata nu samo me na tão fai mo ine de me na tão fai mo ola foi ele foi sim la ele que mingi
E o se la wafe tangata New Zealand, e o skari le tausanga. I. E le fa pera pe New Zealand, fa me ka fio. Malia. So ngi sia ba ngoi, e ngo foi ka ma ko isa ka fa ko mo sila pa la ko. Pa wa na ko ui. Ala ya ta o tangata. Mo i le le. E fa ye, e le fa pera o, ma ngi le ko po le mele, la vai fra New Zealand. Le mele ye. Le fa longa ka. Ele me New Zealand me fia le skari, O mana ia foi le voi lo atu ai o le ia poka la mele vanga ngai me fa malam le atunu. Yo ani si me to te mai fa malam le atunu e lo atu ko ba le amar ko ba la via pa le bia male fa nga malo. E va fen ko fa nga me le kai ya ke amar mai ka pa le bia. Ko mai su e ko ngia la ko kupe. Ko fia su e ko kupe su e fa le ko se ding e wa su e mai lungo me ne le ba le o masamo. Yo e le ba le o male atunu fa mole. Sa kau sawa ko whainga ngari ke mea whainga pāroka, le wo mai te meo ke mingi o whamamangam tā upu. Ia vai ala se singe ke ua e mai whoreaka, ua maka ngai rea tunu. Ia, alo mana malama, ola mera koe o mai ole a whasara lau, ole whai mata tangata i dunga i whongkanga i whai New Zealand. Nonga mga whongkanga ngi o mā koe. La mea ai. Ioe. La fia ngi wali e ko kelem fia so e mea nengi. E rea ngi na ko mea whai wale wanga ko kami milo New Zealand le whai e mea. Ioe. Anga le aile lalo konga le adiari dunga ko king po o yem ta upu. E ole se mea. Le mea le ki ngā ke le mako kalinga mo mako fau. Le mea le o whasa lau pa whorparoka me wafu. Ma se kamelo lau. Le mea ele o foi mātou. Ele ka fia lava e sa mo le mea karunga whawai mai ma kua ka sa mo. Ele ka fia paroka me wafu. Mai ele am ka mai le fu. Ala me le pisai. Ale manga ola. E o e fa loka me ka mai fa foi le ka o mai. Ele fe kawi. Ele tala fe ngai na ne. Mai le fa tanga ina ne ya tunu me fa pena la o fionga le le pule. E ai nga me fa pena. Pe foi la ma ko ya ma ko ku sa bo ale wo fai nga pa lo ta ine e ma fai ma ta pa lo ta mai sa bo o no le wo man fai ai nga de el me fa fengo fie na manam la manam ta pule la o final hero fa fengo fie na fa manam ma fa pe wa pasi e te tonu le pale mene e ma fai na pa lo ta tanga te fa mo le hero le ai ya nala ele pasia e te malanga tu la vai sa bo a e ya se fa manam te malanga mai sa mo fa malau le skala e ko malanga mai sa mo ki para Maria ale la o pera ma le nele te o kala pelo Maria la o mai se mai la baro e ko faz tu la fo o ele passa skula fo ele se tu la fono ele passa fosse tu la fono ele se tu la fono le passa ne a fai la fai se tu la fono a fai la fai e mai fai se tu la fono ia vai ma tau diet fa longo atu e mial te mio fa nga solo ia mama ia mal fai nga ta ona suia ai fai ngo longo vinga o ma tua pe pelo a pe fai maka pe pelo popula ia ni tanga te le tunu a pe a fu e te mine wal mena sa tau na fai la matanga ole o mai ton ia le tau sanga e fa nga yo ia ale na ko ia fingal paloka ai ko ia foi tole fo le sama to i fa mala malama le el minstao o fai nga palota ia po la fionga fo il pale mia la voi ai nei ya kako enu kako pak o pale mia le o pale mia ka beke vai monga o le na matua fa mala malama le sama to fa longo le fono ai fa mala malama le fionga il pale mia la wa tu la mai nei time nei le fionga fa e mafai ona amata tu inei ia laulestala online e fai na amata tu inei ia ona e fa uma tu le laulestala isa mo ala le pu le fai o fai o lima fai o lima o tama i lima spunu ia matinoa ia o la vale ai a uma na e te toia fio atu fo isa mo e te palota e le o fa sa ina na le o atu le palota fa fo inei a ia alu i mea pe ona fufoina lau fionga le pule pe sawa e mo ko sao se lau pasasa o i pasasa di
Al mele sa kala ko ke aka ngi mo sa ka ko por kala. Ah. Ele kala vo le anga le ele anga foi ka o ngeli kala li siro mo ko. Ah. Wala ko kai ko ru. Ko ru ko inga. Ah. Ya. O kala ho ngira ko inga ke no ko. O fa ngeli ko. O mele ka kai ko ru ngi o me ai ngi ko ke ai so umma. So umma. Le ala o fa ngi ya ke o ru. Kala le ka malole. Fikira. Le la fa ke ke o lua le sa mo mar ko ngale. Au ko sa ka ao al me ai le ka sava male. Mal tuna le mo. Ke pure lo. Ile ko tiol. E fa malo si ko inga ko. Te lo sa o le li. O fo le ala o le ufi lava male lu si pie po la le ngor me le. Ah. Ta fanga ia. Au sa fo ka ao me ai. O ke pure lo ke ko pia an fa. Mai lo le ta mo. E fa pe nga ia. Ale mele ngi na me aine mai fingi ngi ko kia. Ale ale shamar skiu. A ko saula ka ya mele. Me ga ah. E a ko lo le. O lo le u mo ya kala me ai. Kala ko le fikira me ai. O isol. Yes, on me akas. Ya punga ila. Ah, mo le ko fiol. E kala ko nga me ai. O le me ko kas. Ya wa ko pule lo. Ah. Kala sa mo nga me ai. O le me ko kas. Ah. Ia, o feo ki ngila ngai ko i. Sai ole le mariu. Ia, o kangi ala lo mo ko fiki. Mai, oi ka fe. Se fai mai fo i, o lau mea ai. O le aka ki whape ke fie, ngā mea ai e wako e so uma. Hanga e fai mai e sui lau mea ai. Ah, ia ko so longa ko i ngā lo mo ko konga, kangi hui whape ngā. O ke ofo lo lea lofa, o le mea le ke fai mai ai, le fai e so uma. A lea lo kala wa e pule rola o le o le whanganga o igisi mea ngal paungal me leo ki ake oi. A lea whakali uma le kaka, po lala kala lo mo ko sa mua awhai. E kuarga lo mo ko e nongwhe mai. E le se mea la kala awhai ako. O i anga sa whainanga mea ai. O ke li whaia sanga mea ai. Me oi. E o le pisa rola la o kope. A la nga mari liu le wanga le. O nga leo i loe la kai kolua me le mga oi. A leo wha mai le mo kua. Ah, fai o puli longo la. Oh iya, lang o iya nga sa fai nga mea kini fai sa mea. Ala kula kala nga le wingi ka ko. Kia nga ro oi le fa le ko. Ai ki fai mai aris ka. Ai ro oi ale te fai mea. Ki ma fa kia. Ona mea. Pe yo le tulanga silina tau a leo fa na matu ia la o fionga ia tele tu langa ia. Ia nei fit. Ia ato se le tite tuale le la bana minute ia tatu pokala me ro fionga hiru. O lea wa le sa tatu tano nei, lea la wa le teimi nei, o toa le malamalama le tunu, i le mea le wa rues pulia, la tonu al tati angre nei. Fa mata wa matoria o le loma famsinonga le a fina le ia fina le ia Samuel, fai le ia me. A e matoria foi o Samuel le nau vaenga lea, e sautua, ia mo tātou loa me lana mana o sautua Samuelu ia no le fia mo se so tanga wale. A lea wa loka ne Samuelu se ia o lawe a me, a lea wa sau nef polea. Ia a lea foi ele ia inga ia polea. Ia a lea wa maua le wanoa wa ke ia alfi polea i o New Zealand, lawa i New Zealand. Aru i Amerika. E no wha akasi malauri. A lea le mori a lauri e tusa fai matulanga o me whapenei. Lea se va ai lo wa fionga lea fa ina tulanga nei a lea maua le vanoa nei tangata le ke al famsinonga. E mawa e mene pe fa maon, a wa lea o ke leo mauti noa. O le tala lea mai fa penga ave kal sanga ya lo si ma ingisila. A lea la ko va ko mai Amerika. A fa e mo ili tala lea. E o le mea tonu fa ko fu me lo lokalo. O le mea mo ia na. A ka fa se ka fa valea. Maria. E tam sinonga. Wa ko ka valea mo ka mama ingai. E tau le le fa sinonga. O mo fa ka longa vai e fa fa perfect o mea. Ai masi o ska ka yo malo o le tunu. A fa ile fa ma ni tala le o le mea sa ona. Fo i mai lo lokalo. Al mea monialna. O al mea ngai fa iso ska ka. A masi la ila to ia lo ia le fel tal sanga. Ana mea foi la ma o ai la utility. Pe fa mo i tala le. O la yo pa le mia. O la yo pon fitalai. O la to nei.
e le kakau o whaakangainga e la ko mea nei. Malia lapa. Ale o whai e mo, o na mkwa maoa e la mele wile tunu un nei. O le o le iku la kongo. O alu whaasoro a toa le mea. O whaasa pasui le whainga le mea. Ka lofa le tunu, ne o le iku la ma malu o iai. Awa o le malpa, le o malwhangwhitara i o. O ale anga makwhaikau ngile pepa ngile sa. E mawa e mene, le o whaikau lea o ngile sa. Ka pea me o lenga o ma o koe malesi, ka malewa ia le milionga ka la inge. E polo keki. Le whainga lua ngal malo. Ale, mako tangata whainga lua ngal malo. Ele tangata whainga lua ngal fast. Ale wa alu I campaign ma mea whai maa mao mal fast. La ngona te lu whanua noa male. Male ka le karpea kai le. E le kusai matu maanga. E whawhenga lua ngai tangata malo. Le code of conduct. Pa e fisa ka whainga lua ngal malo. O te ofo ia fia me. Ma le whawkalai ma la kongi. Il whaakanga o le mea. O te ofo. O ia kaka o maa fia me. E le mawhai. Le mawhai o kupul mele kai nukulepa. O kai mako le wako ka whainga lua ngal malo. E whai ia campaign. A le whainga lua ngal malo. Ma tongi tupe le malo. O ke makua ofo ka ufa aile te me whapeu o kupu mai ko le forma nu. Ke sira fiara o fio haile I le whaipule wha malu lua tūlo o lawe whau e saunua. O le mea lua mai tau e toa tele o le mamalu o le atunu. E whao fufi ai fia mea umalawa e whai e ana minsta. Ai mai se lava I alana minsta le o lauri. Sa matau whaalongolongo I le sa ma whaalongolongo matole a fua I le sum. O le sum a lauli ma o maona tei lona au ainga. O le nei le si pei o ia ngā le kai aku I ngei le whasa I ngei. Whapea ngā le si mai kai fo I le ala kai mai fo I o wala tau ia pe kau wha aurulu I aile. Wha maupoponga le whasa ngā I o I Queensland. Ia malaloi me le pone. Sa whaila la tau sum. Ai la le sum sa record le sum lea. Lea la na matau whaalongolongo ai loa lea I la tau leo na o leo. Whapea o le whainga o tala o si tamani I lea o morio. A le winga la o whaamatalanga o whai. O le taimi la le walu e sei moli o whaamawai moli o I le mea o le whaamaoni whainga o tala o tupe. A le ana sau amoli o sau noa I nei. O na o le whaafea a sini au se tālia le ana ai tā lafu e le awhawhine o la auli. Le ana whaamatu atu nei sini le whaafe le e o mai la le taimi nei. E le ito tatongi ala ma le whaafe le wale fifia I loma dio. O le winga la o whaamatalanga wa whaamawai ma le tele au mea pi o wa ai ei mo lio o wale talawhea ngai ma le ngol lato vai nga whaafai o le whaatotoa I le tua sa mo batasi. La wa vai mo lio o e le tai talawhea ngai ma le whinangalo le atua winga umai e wha. Tala no ai loa le o la tau ia to whai a lau. Whapea loa le mal whaamatalanga lau. O te le mana o I se tangata I sau ai toi foi. Peila mo lio o leo toi foi. O te mana o le tangata I sau tono o tatau au ainga. E oti moa. Moi fa. Tona winga la o le whaipule lea tau te tala noa nei a pule ai. Lona winga mo fili foi ia e oti mo la out. Kangua I lalo le pepelo la tau ia ai oki a mo la auli e. Whaile me e whinangalo. Mo mea pepelo. Mea pepelo wa. Wale ma whaina toi ave e sea le pepelo. La whai la wa mamai atu fo ile mato tilo mato al whamtinonga lea le atu nuu ia. O le kelo mea pepelo lea kawa ele fionga tamaitai pale mia lau fionga hiu. No winga e oti fo pale mia ia mo laus. Pato lau tala le whatu ia o ruai. Ina o tato tala no le waa fo lenga sa kuila koe anu. Wana tua lau tala le whai atu ia te o rua teimi lea. A le ma whai e fia me o na whai sa langa o ministaria a fia le mai whasol tu la fono o waa i tonu. O lono winga i le ma whai aon koe whai e sa langa o sesi. Maali e la. Lea rau sa ala tala le whai atu. Lea o sa. Mo ine de. Lea lau mo koa I kere so le kula fongo anga miska. A mea matanga e whai. Re ropo la langa mea whai. Pe o sa i eile, o teimi ngi. O le wankang whamaro o role. Ia le,
le fai pule le fasalanga dua le van kan fa marolo I fa marolo ia su e kupe le fa melo ia si o ia au ia kan au lo ia si le malo Malia la. ah o kan fa lo ia si ale on va foles fa un fa ia o le van kan fa un pule le nga kar kupe le lo le se la mo kupo fa le lo ave ka muka a nga avion ai fai pia kan fa marolo ai se ame o le kan ai charge la out ah la ka ngai no le nga ka ngai no le mo li le ah no i mo li nga le mo li o ya la ale la vali no le charge asia o le o lua mo kolu ya e mo li nga ia o fa sanga ya la o le se me foi ah ma fo me se le me foi un fai unga Malia la. se fai unga ko mo mana mi sa o la me lo ku le ka alo a ko ala ku ka fenga ngal malo la vai kwa ka alo o le ko ese kulanga malu o le ko ese fenga lu fa maom fai me sa fai me le la le wa ki man tu o le upo le e o ki me lo lunga ka alo mala Malia la. aso ye ko inga ele sa o se si mene ele sa pale ka vai o ai al miska a veces fa malolo cuando ko ngane ngo se ai la uri ang sa wa ko ang lo ye la moria la kala ko inga veces fa malolo fai so suema ala ka la uri fai alu ko inga ko nga veces ia moria o el mo le maru se angol o lo ye si dia veces ala la me fai ko le pa le ese me pe nga fai tu no tanga uma le ka ko vai al kulanga la nga sa ai o lu ai o le me na tupu o le ala ma ko fa kali ki wa o le vale ko se fo ngol par mi wa mengi la ma kasi ngi pe ai sea o le fa ye ngi me ka ka Malia la. ta salanga o le mandi no le upu le kusia le lo si le fa tuanga lo si la opinion o tau na fa sala fa pule le ma tau to tongi tu pele fa ma le ka ko ave ku pe o le ku malo le se i va na o fa ku mar ku pele to fa sala o fa sala fa marolo aso so o tau ave le o o fa sidi anga fa pule le sa pi o fo ku pul men le pa pengi o le bang ave o Le fa marolo io. Kulangan ngali. Ya, kulangan ngalo ita tu Samoa. Como kalu solo muri ka kom. Io. Wa umar o solo sa muri o an. O sa oi kala fe ko ngatu spaia. Ho le fa fa fingi, ho le mata yo e fa se yo tas. Ya va ko le la foi. Ala nga me fa se tas. Ya ma va fini. E ta solo muri ya. Ele o tele fai mo alu so muri o alu miki stato mea o le la po o sau te tonu ia le o tato va ai ele mamai ai le o tato va ai atu nei me le nga solo i Amerika ua matua mama lava ia ua va ai atu ua le ai a manisi na o tangata o latou ainga ma fai pule ainga o fai pule le atu ia le ua ya la mama yo a tonu sa le pupina le ma se vale al vai a tole fu o la mama yo Wa maka mama vale. yo wa matona mama vale a wa foi na le pawana la to me la fai ai wo le ai se sa o tau tala mai ma sa o tau tala mai wa le wo le ai ma se me pina le lo mala mala le tunu o tala na le me o Amerika ingo sia solo ya na auto tato te loa e talangata e kusape pasa e alu si ko inga masi do makua e alu ya ono papio le ainga auto tono le loto ia e la wai loa tangata wa kia i le malo ai mai fai nei mea Eu mai su e kupe fia ola solo kau fa valea. ia per tu langa na fa fela le mele la ufinga le hero wa le wa tu lai mai nei ia le uman malo nei ia pula mapul fai nei na e te iwa ua mai to ina ia e fa manino le mele le tupele milionga le vole loa lana na fa te siri ona le fa ta to I tupe finale le fa selo eka to mota fa di
La na a fia lo fesili. Ona le a fia tato e por. A fa fela pe a te ua mai ngai ko inga ia wa ko inga ia. Ika kere mo meu a wala fa la ko. A mai nge da ke do su su e ke do wa bo mai de sao o mene. La so fina ngalo pe fa pe wa te lo ale mena ia. La so Ko ngi kupe Amerika. ia. Ole tangata lea o pula. Pula, Isaac Pula. Sa whainga tonu lava Department of Internal Affairs, Amerika. A lea e mai a kupe e whainga kuila. I kere rang paket. E matua malama le lein ka malo le mea. O le mea la lea ua kakawai lea ia i campaign al tangata. E kei mea kule. Kasi a pau ia upu pa mafa ka malo. E upu pa longa mai i kako mei whaine. Whainga malo le lei. Transparency. Honesty. Mea ia upu ia wha mafa ka malo. Ia kou malama i kupe umai ngā mai po where aru i kupe ia. O mea lana lau o whakosinga ngā te malo. Le ngā haru li mako fōtangata. Maria la. O le mea la leo te alo whai. Wa alo na winga. O mangiri ka malo le tonu. A koe su e mātu pene. Ia. Ka rofa le pe whape o ke lengi mea wha le tonu. E a maka kwa e la vea mara kupe le whasa la weka lea. Maria la. Langa o mai le malanga i nei. O le mea moni. Na au mai le malanga i nei. Ngau mai le malanga i wa ai whangua lea. Alanga whai umakalo. O la ua i le povi kong mamoi. Povi o la kosua. Povi i le kong. Mamoi. O la ua i le pā. O i balkanga kai vai. Na winga la. O i le kupe wa mai. Maria la. Wa kong in kupe wha fsua ingo. Mengi wa whang whaingi i mea. Wa le whang whai pare in kupe. Ma kasi la nga mea mo kilo i ele wa anga lea. Ma whi ma kako ingi. Wa me mawa e lea. Le fai e la uli pe le, la uli mo tui pare miang fai mengi. Ai le mo kwa le i la fia ele. Ele pare bi? Ele pare bi. Ai ke mo kwa ma ko wofur ngi mea. Kasi le mea. Pe ka kan hoai. A kengi whanga malongi o mawa ele me lea o. Sili me le fai me mo mua. Me mo mua kupu. O fai me makaukia? Fai me makaukia. Mana mea na leka ko vai ngi iei. Ia, wai pe ia, o le koe kau kingoa se koe inga lea o le mang. I langa camping. Ia, wai pe ia, o le au te whaalono atu, o le atu te pisa, tolu su lono miliona, ia po lea, ia, ma koru milionga lenga whaanga se, ma lea, o lenga whaanga, ia, whai te whai pui pui. Ia, lea, o wai amakau mai. Wai ia, wau te anu le whai pui pui, o lofa ia samo. Ia, se wai pēng whai ngai mea. Maria la. Pe ia, le mea nga, ke le vave nga makua i pa ua ia nga maka. Whaperoka ka, ele ia ila. E sa ola. Fai pupula la. Ke ro mako, fai mako ofo e kupe ia mai kufa ngi pan mia ma fai pule ngi ma fai ngalo ngi. O kangi kupe o mai maka ma kufa ngi. Kai mako ofo. Pa mako ofo. E fa tenga fa tanga nei mea. Ia, le ngala. Ana na ua stato wa vai. Ia fa fa kai le malo kuila. Nga o pa loka la ko ele mea la tuta tonu. Tangata e manu ia ila tu. Ia a whawhewhea fo i a kai ngā sua. Whawhewhea fo i kai ngā sua le. Ale mālo lea i a kukuila. Whawhekai fo i ai. I le mākou ia ngu i a lākou o e whia la langa le i e vai lea wa ke whaanongolongo aku pe e sau umanga i mākou ngu le i e vai lea ngā kai e le sua kukuila. Masiapo kukuila e nungo winga mo kwa ikele o le kupe lea mo foa i ngā kuilima o ne. Whai ngā mālo le ukula i mainge. Ia e ui lea. Ia e iai labar kaini e le po pese ngu. E labar kaini e malama umai po wheme ua o iai ngai kupe. Ai la mo fio ngar whai pule. Ia e koe. O me sau no ai. Ai no. O me le whawhai me sau no ai i e konga i e ke i ingi ia ma. Siapo me whakupe umar ka malo whamurmun. Se o maku a mai kupe a mai kuila. La ia whi e mai, Amerika. E pe a mai ngā mai le kako malo le ai. E a mai a sao ia la koku la kokanga. Mali e la. A baku la ko whaosu. Kongi kupe le malo. Mali e la. Mo mai la.
Ai le masangi fa pe me o mo se nga me masangi o kalo a. O vi pa ma o me masangi. Al mele o ye ke le o sia po mengi o pam ka ki ma wa ni. Ai sia. Ya na po mo pam ka ki pela sa mo kuila. Yang fa kas o me ka mo kai fa ru. Ma so maria le me. Era mo ka kuila. Ai la. Ele sa o mele fa. Wa lena mo li mau lava ia le fionga ia solia i te mina whātatanua i le mota mawalunga. Pēna whisili wa te whisilingia e toi ina. Nai loa ko wana me ne ma. Nai loa. Ya, nea lau matati sa o maa ko wana. A whai o te whai pui pui. Ya, wārongo inga la. La e tali mai ia e na iai. Nai loa. Tu pena ave finale le na mai finale lato papovi e fa pe o. E ki nga loko o tutuila ia. Oi. E ka o mako papovi ala ai papovi o poruvia. Ya fai la o le finangalo nga o le atunu. Ya na fai finangalo le atunu. E ave uma kanga kangai. Al melana no fisili tuai. Pele a fia ko ka ko kama ia le media. Fa maka a fia pe a ke mi fai fa sinonga vanga ko kuila. Fai o langa fa mahunga mi kupe. Kala le afia fa fia. Ia ngala. La fa pe fai se tuem. A fai so nga kuila ma mau ki ngonga mi kupe ngi po. Se mo kwa fia. Mo kwa fia. Wa le o mo sa mo pa ni. O ke le lo se mea. Lo no vinga la. O kupe nga mai kuila pe a fai nga mi kupe. Ia la sa ai la uri ia fai la ko te o. Ma dia la. Pe a fa pe fa mau ngi mo fai so nga kuila. Inga lo sa ora ka lai nu ni fai. Si ai nga le nga koe me la ko povi ala uri me la uri ko ya so povi ko dongo vingo se me fa pena le. Esa oi la fa di fumangioka wale koe a ko sa mo wa marepe sa mo. Ia ma lo fionga le li fai pule o te vai atu tato taimi ia le fo wala tu never taimi ya o to. Tu never po ya o to ato tasi al sili le te mana tali la nga wo si fa lua mai ile mata o tusi. Te le mana ola sili to ina te mana o tali e te tali mai ile. Ile sili fa sili le ona o le lava e fa sala la o le mea pepelonga o ile o savea ila na litio e te lua le to o fa nga pa lo tau sanga fo. Ile si pa ya inga le e nga o inga ia ai lua le o ai fua o lua. Ia whaftai o ka mai o la pisiti. O ke le mana malamba. Po o fea. E au mai e ngā inga oi ngā kala whapena. Ngā la. Aro ki whee robo fea mai ai. Aua ang whapere mwhenga mako e o sparoka. Whapene o whapese ma umar palme. Ma lia la. Ai le se mea. Ai le se ma fuang. Palai manino lava e le tūla fono. Ma ua le whapenga kiuti. Ai le se whasalanga. O le mea le iai le kula fongo le keimingi e whenga paloka. Se i vanga nā u whaasala o i sala tupe o watu le lua awhetala. Mas whaasaranga whaafal pui pui o wako whata usanga. Ona wtu a mawhailea, o wtu a le mawhailea nga kwa paloka. E le fresh hold. Nono winga la. A whenga mōlia o ia whaasala kupe e lafe ka la ele. Kausanga kia ngi por kausanga ngi. Irea whainga kia rua i paloka. Ma lia la. So se suia, e whaasala o le afe ni mselau. O le alava le mwhaianga le paloka langa le le fresh hold. Tulanga na le iai. Au ke le uilola. Po fesa o i makala ia mene. E whawhenga le oka mga mai re i paloka. Le umpeke o te ingo le ma paloka koe whai. Se o le malo, se o le loko leanga o le mea wa oi. Whai solonga kala ngai e kia o mea. Ia le kire fia kari ranga kire makele kusa. E ke ngaro maa i ranga paula le poe kore samu. O me wale sanga ruenga. E make ma maa i ranga o mako angol korisi. Ia ngaro kisi fia o kire whaia. Ai mas tela kaka he poe het keo. O me whakamangi a le lo ia. Ingsingia whainga ruenga le lei. Ke le kupe. Ia paula le poe o me sau kauso sanga ruenga. Ai sau ga oi. Ia wai le sanga. Ia ranga. Koe nga oi, wale eila le rea. Ala o whai soor mea le rita. Ia ma o meskoi. Ai le kai ma ko kusa mera ka. Ia. E kaka nga oi, kau wha se e kau wha valea. No wha valea le tunu. Ia whaftai e to le folewa kau siri marusiri lea. Ia, o le mea la o ia.
Ma le ko sa un kama. O ne ka fa vai o le ko fio ngi me por kiki. Awo mo kwa malo ki a te mi. Lo lava i lawa fio mai le fai pule. Ma lo le on sa. Pe lava no fai atu mo mua. E ala ona loto leanga ma fai tangata o tala tau te le tutusa. Wa fiu i kau ma fai kopia lo lifestyle la ke le ma fai. Ngai pauale a le ai ngā oi lava. Ia tatonu telefone wa le tu le o seu kofinga le fa fa New Zealand. E la ko mai ala ma ko e o po le fa malo si au e don't want ma ko page ele o ke fia la ngala fo mai nga fia te o le tu sile fa tau fa tau to sul valu e venga fa tu ma na ia o puna sa wina o fa tau ele e fai pu sul fa tau to sul valu pa mon sul ma na ia fai pu le sa wi fa pe o le na tali yatu ile upu a ele fa longo ia a fai le amona de valea pa me fa maina ma liela ona no vinga la ona ala sa o ka ko kala ia fai o ke lo ko pole vela lo mo valea tata na le mandino le upu tus pa ia o le tangata e ngofo ka kala mo ko foi ngali tangata le o mala malamba ma liela ma li fa longo le elementu o le vale o le vale mai fa maina ia stemi ale mandino le upu tus pa ma liela o fia ona ko me se ko finge le mana pola mai mo le fa au pista po misila e o fa kai e wai ma disi mea fa tai nei a inga mata to lo tatalo mo tato o foi ate o lu langa ka ko le kai ma fili so yoi e o ma lo si fili a sili ko ma lo si o le to le ka ko ye mai la to talo mo tato le vela sa no mai ya in u malo sa no mai lo ma lo si mal meni langa o tātou ta ina le lofo le tua. Ma liera. Walk by faith, we live by faith, fa tua. Ma fa mo le tua. Ai le fa mo ka ko maros. Mo ina le. Le fa mai le ma fai le pidi. O nga sa mo ya ka ko levanta pena tātou le tua. Ma liera. O aso fa pidi. Le ngata o ma o nei ma to ne, ma foi o lua lo fai le tengo fi. Le ala o tātou ai ai le matanga. Ile fai ngo tātou mana o tātou ainga o tātou matua. E tangata ni, wheo whai ai. O whiu e koe whai. O whiu e whai. E rei ma se koe ango i ai. E oi. Wa fwoi lau mauti noe tangata, mo meo vale mea, sei tu lou. O whia la koe ka ulu upulea. Sei ko langa lenga o whapea. O sianga sala. Alanga o leo whai maile, le whata oto. I le tangata. E lafo upum whaaleanga le tangata le o malama mkura wapea. E o le vale. Wala la ko la upu lea to le forma inu langa leo vai fu ne ko mai ka ko au sapota se ngiusila ia se kasi fo o faku pese o le o faku pese o le fo ia ma ko inga ila va o le okio stam titi le o tia ka le ngo ya fai titi ai ele ngo ke le mastangi ia le makakasi o ile vale o le makakasi le mea ia ngala le o ko vai le mele tu puta ngata ne le foi la o fai pese tangata ngai ma ko e la va o mo ai ale o le no para lista la fai no disi me a fai o ngala o le kuai o fucking o fam sinonga ni kuai fucking o ale na ma fakia ya a inga ma ko mengi e wala ki vai al mela le ke ka ka ngo ko i tangata va pene le ki nga fa lo mo ka loka ka mi o leanga fa leanga ia kia o mama ko e se a ngi me ale ala va o pe ona ko ka mi o ko mo fo ala ma ka ko va i ka fa pe le wo fa ko pese fa pe nei ia tia la ve malisi ali le misiluki la ko kala ke ni ma dia la ko la ma ke ni la ko me fa i mai e ra ka wi o ko le ko ma ko me nga fa i mai o te loa au whaafonga mai le sunga ia whaite te man. Ia, tu lau wale wai e matai ia o te dawa poi sau malam lama sau tanga. Ia o le whaafonga mai pe longo atu foi. Ia sunga ia whaite te pol le fo ia whatu pese. Ia on sai. Ma nei al whatu le pese pe a umal whamsnonga.
Ya ua le pina le vave. Ia langai lo te tāua lango te whaaloalo fo iai le sunga le ri o whaitete. Ma nei lava, i rau batu whautuanga. On sai, se umma le whamisinonga. E ana whatu le leo tātou pese. O le wawen fia whatu se pese ato le fua ia. Ma dia lava. Ia te on sai. Langai te taritonu. Nanga mata upu nei. Ia fia ia a inga. Ia whailai whatu ni pese me whape nei. Ia o lau le alofa o iei. Ia o e matolia tala whasol pito nga i duma. Ia o lau inga lau mitalanga. Nano te pui whea o le sunga e whaitete. Alo whautuanga le o watu lunga o manu uma wale avanoa. Ia on sai. Ia e. Toi tu lalo lau pese si. Ma le whamisinonga. Ia na mai lau le lunga e se le alo ia. Ai lea ngana tato. Pia pese nanga e fia tusi whai. Ka tai le foa ia langa utali tua wa ta pena lau whautuanga langa leo lunga whaafonga le tunu. Maria. Kai wa kasia tangata la dia umela usuka fia milionga le la ave ai. Maria la. O ke sua ma tangata nei. Ele langa ka nga faise le songa. Langa le fa melu por kuspo ia marca el por vale. Ke leo ke o fa ngi fa ku pese le fa kasi umar fa misidonga na sa o. Maria. O no vinga. O kai miningi. O ka nga amakan ku sa pese fa ko ese. Maria la. Pato ese ya la le puli. Au kire kari inga. Pato ese te malang. Maria la. Eu kire kari inga mai eu kire Paul me faftai. O le ku pule lisio tangata. O ke ve o ke mo kwa su la va. Kai me kula ele me sa mo sa o ka mlala. Maria. Na le wi fa mo mo. O ka mo mo. Maria. Ia na ko vinga yo ki al me nga yo la. Ile ko o me sa mo. Mo ile. Wa o le aso ngi. E fai la ila usui loia. Fa mau ave lo fisau leo. O le kai me ka mo ka kale o ele ngol makasi le. Fai tete man. Ia. Fai tete man. Po ai ali ko kile se ka o le ngo. Kai me ka mo me sa mo lo kalo. E oi. Tai pio de fai o tuai. Ono le nganga finale. E fina sa o ata tom ta upu me lava. Fina sa o lava. Ya tai loa fina yuso finale. Ya le ua fautu atu le fionga le hero. Wale me silin fai ngatai e tia. Mo mene o fatu pese. Ai o fatu ni pese. Ai lai ele fai famisinonga. Langa e fia fatu foi matou pese. E vinga foi mtapu lava le tas. Ya ai lim faina faise tu lang fa pena lang ai fa halo fam snong ya la wa ile mama foi to le foi al fa tuanga ia batu lang ai fa pena la tato ie fie fatu pese ya o to le fo tanga fatu pese au te le fatua ni pese lang ai se o te me malam na me sem tau ai ko ke un sai la o fam snonga ya to fa fonga foi le se fa tunga foi al moto sa movi no le tu ia o uma fisili ai no ma fala malo mo le atu fa tai tele lava ila wa fionga ile li fai pole le superhero tato po kalame ia mo le nei fo a fiafi ia wa tele lava tato taimi tele fo i mato fisili wa uma na talina ni fa fonga anga le malo le atu no tato tele toi malo lo lava o le amaya o me pepelo tato tali pe se ia o lava ina tini tato fina unga ia Finau le mea moni mal fa maoni me o lo tupum fa vale ai nai pe le fa nga malo le malo tata watunu moli atu ai fa malo le wa fionga le ni fa pule on sa o le la ma fa longo lo le taimi mo mua la vale pese le tinga la valo loto e le gata fa pese le o le fa pese le o misiruki mo le ale mea la le ai dai umiana i lungal pese misiruki ai fa malo lo leo iana no winga wa toi li liu lava ia ila na ia pese lava i leo lava la to fasa e ma moli atu fa ma lo lava ona sa ila wa fionga hero pe lava o lua lava mastoya ina le ai ma losia ia ile tu ia le si apollo ia ai ma lo sa se sa o le la fiong pa ia le atua au le atua mai tatou o ai fa sanga tau mai ia kala fa sanga kau mai ala fa sanga tau le atua e tali lava le atua fa ma kanga ka loko le anga ia ai malo toi fa malo atu manuia fa nga malo longa nei po ila wa fionga le hero tato feilo ai pe tato por kalame le foi vai aso ia alo fa tele atu lo no foto tas ia hamtai ai le uma tato tano ia toi le to pa u ia tato
aso whanau e so losa fulu ia o i lawe malanga mai ia longo mai ia tātia e sintou lau na ngai va vere tumu o le tātou whamoe tele lea o le tātou whaso 5 tausanga ia o te fuli whautuanga le sa o whalongo o whautua fuli te mata tai tātou mafutanga me se foi nai tātou mafutanga i Melbourne e pone ia whamaruru atu e le tusi walau lia na watu ia a lea lau le lopo whelea ua ngai ia ai aua le pole lea tau whaito e a wasi tusi neva ia so ia te otou ia e le mea e tasi ia leo tau whaafonga mai ia o le taimi anu leo tātou tu whaatasi ia tau ai fo il tātou mafutanga fia sa e sini na masina o karamata ngo fie ia e le tūlanga na tau tātou ngā lue whaatasi ma aua tātou te ia tātou lea e tu whaatasi mo le fast ai le va pe la vai mai o tato ia al taton ia ele ai ele ese a faina ia ai o fau tuanga la vai ia o le taimi nei wa le ta o le tau tai foi o la tar vai va Mariela e oi le taimi o le tato tu fatasi tatia na me vai ma ia tato al mai e fai fatasi le tato fo la ngolo fai nei ia e fai ngo fie me uma a ma fa fi o tātou loto ia fai ngo fie me uma ia ai to la forma inu ia le ai te le tau faftai mai lu tātou fela ina o vai de do mar losi na ia ali uma mai o sananga hero se fa tul media o te le man lama foi de vela dia le te tara noi wa in ma wa ia ma manatu ma ai no uma ia e mo me ma to se tu sini vala dia ma to le vala dia ia ona a matou te tonu matou ia pe langa fia me langa faftai le mana ia le wa sau no mai ia o le wata pena foi de moto sa mo wa foi la to foi ia mo vai aso nei fa tau no foi sin la matou te mai maftanga foi le titia le al moto sa mo i nungo le ea lalo le ea au tafa le ea mo tono le ea ia no longo tu foi le pe fia foi se matou lau le avatu le vai aso langa te tonu matou e le o le valaudia a mātou o tangata valaudia. A ma lewa na mātou tā pena mātou ia mo le wha moe. O te le loa lai mere lea e tupu mai. Ia le aia mātou natu langa. Pio manga tuna. Vai aso nei, vai aso lea le songofua. Ia o walau atu loa tau atu pe fia na mātou sui o le awai atu. Ia. Ma roba kaito le fua mai nui au le ngangalna au te tono hoi. Ia au le tere tese ia au. Ia o whaalongo fōi po ia ai o le mea e tasi ai whaftai o ai e moni au e tasi ale tusi le ave mo tātou uma Mariela e whape e se tusi ia e tasi ane whaupunga le tusi le ave e walauria uma i lātou uma mafutanga uma ia mai e ta pipi uma lo alala i whafo papa au i whafo o le aso le o to whaina o le tātou whamoe moe la so lua se fulu o te sema ia e ne tātou au wai e pati vati patia le anga leo le tua le tatou wang fa fai e me se tatou ta pena to mo le tatou fa mo tele na tatou sanga il fenga parota e ama e ala solos fu ia ona tailes feeling fa pitoa lava le wang fa fai ia ma tatou o to u mai mana mai fafo tatou wa sanga i foi fai tatou tala mai sto fina ngaloi i tale ta pena o tatou fa mo tele ia ma tatou tu fa ia stai mo muliane ta o mala solos fu ia ele yo Christmas ia po o mai o Christmas fu alava e aso to fo e twento tele o to la mlanga mai ia ai ole after ye twel ni yaso after le o va mo el ni yaso o va malolo no vinga mo to o tele mo e fa mo e a por casi do va vea no vinga la le caso casi no vinga la o fu ka fa o le yo lo que mo wa le ko o lo ka ka fo kala ia ala o langa o fen ka ke le ngo fonga wa ele mo foi le anga o pe ngo fonga o ka ngo fa ka ka ngo le ma le se war ko fa ngo ka mo sa ma o mo ko ai se ma ko ko le sa fa o ma so ru pe ka le o ma ma fa ka ya o luai pe ngo ma so ru pe nga le o ma stiu pe e oi ke le ma me ai le o sa o le fe ko por kala e ale la o ba ko le fa ka le sukas e la o video ke fa vela ko le sa la fa ima ai ma ko le sa o sa oile ia ai
Ya le ma ul metano adu ai suru ole samsama. Lo fatele atu le fatele atu stama I maltina ya o la ua lava e tau dunga fatalo fainu le nganga fia fa tele sa ma mo me uma fata ia fa pena fena lo fatu foi ya pulai ya le fionga foi ya le funga ya moli tolo fa ngata tu poklame I le fionga foi presidente o famsnonga ya mano lava le on sai tu no mo tu ke ro ko le fo le funga I ke ro ka manga le funga I le o ke le lopo mo lang ko pele nga mo ele ke ma ko mega ko le funga pa mo lang mi o ko sa la spek par mea ia pe pa ka mo via le ngi mai ma o pe nga pe ku sa ma ko mo le funga me ku le mo sko I mai ma pa kuri ma o ma mai mo ma ka I ma ka I fie ho kai milion nga pe pule mai mause ko kale ko fai pule ko kai ya le me dana ta ua ya ta ua tu le fionga foi le presidente of Famsnonga tarvai ya le tufunga ona le te le me ta ua sa fai mo ta tu no ya me se te mai mau ya pe le mena I mo le pero fa anga alo fangia ya o te lo la titi lo soi fua te le dava no fa wa sa wanga le fionga le hero ia haftai mai ia kala vanei ia fai vo lo talo mai ia mato malus ia mato fu talo I lo malus ia o rua mai ke marka ko kalami leanga o le o mato fa maunia te le sao tato po kalami te mo finga tato pitola ma dia da mo te le e langa tanga ta ona matua tanga e o vai ni samo o langa wo o le tio ma dia da ana wo al pokalame fa pene e oi awa o pauna me o leo manu loma bi fa fi fianga ne tato matua tau si mala matua o le fa longo I pokalame ne o le ala e pe ona matua fi ya matua o le ma na yo le tato pokalame tele la wa sina mala o tamama tina matua taida kala ko le man wi el tato ma tanga ne mi o tele la to matua fa longo fa fonga mai ai mai se lava le ta ua lo pitola au o le ave le tau pitola tatu tala ma tala fa maoni e tau te matua ma dira ele atunu langa le tatu te tau te tala e me fai tino mo fai mo meu fa maonianga ma dira e fai mo evidence o me tau tala noa tatu te le so na tala noa ma la lafo ni tala ti ngan tatu lo se ma pelo ai fai la tatu te le fa pena e ai faftai tele lolo tele wale fengo fi ia ma talo ia tu mau pele lua malolosi tino ma ko fau malanga e nei fa o pele tato por kalame le si o lava po a fenta usanga si tu la ma tato e cha pp e lua fe luono e ma sanga fa wa wela e a tai fo ile ne tali ia mai e fengo fina na ngalu ngalo fatino ia tarusia ai ona malanga mai a walta to fa mo ia la ma to fa tali tu nei ya ma kele le nga tato po ino tato paftanga nei ia tato te tilo pe fa manatu ia tato ia ma se le va ai mai le tu e ma popo ma le fatino o le tato tam fa ngalo fa nei mo sa mo e le fa mo tato a mo le tu ia a pena no fa le va yasu fa manuele tu fa ma tito le va yasu ia tatou tu fira I fo ile saulu manai ile alofa ma le angali le tua e fa to fa so fo God bless and real nipo so I fo ia la fionga le li fai pule al ol McDonald fa tau san peka mo so I fo ia tonu minute o te ai nei le tula I vai sini au setalia ia o tatou pokalame na ma le fionga le li fai pule ia o le superhero fo I o tatou poro kalame nei fa malo lava ia te o tau uma le mafuta mai a o le fai ua le tatou mafutanga nei po ia e toi fa manatu atu tatou tau sala a le tatou Air Force fa pia fo le Army Australia tatou tau sala I le aso to'onai I le tūlai tasi I nei lava le tatou maota ia wa fo ia tatou se tatou mea alofa ia mo le fa mo o tula I mai sa mo le fa longa ina o le fa suma lima tausanga talu ona fa ba ina le
vaenga whaupwhai e puipuia ia taua tangata Samoa. A malo foi o nisi foi ua whai malanga i Samoa, ia wha malo atu lava ia te otou. Foi po le tele o tātou tausala, ia e pule lava oi te siva lava oi lo finangalo malie. Le ale mea e te mawhaia, ia o le mea nai te sa ai, ia o wās tātou whai ngā mea alofa mo lea foi wha moe moe tā ua. E whaafonga mai foi ia nisi o le Air Force, wa e pe a fai tau te whai malanga i Samoa, ia mana mia fo ile a mai o tau suafa, ia wale tō ngina o tātou laulau. O le tātou Air Force, ia e na o lātou lava lea sapsoso ani mai i wha moe moe u tō nai. O lea lava i uma o tau suafa, ia ina nei te i fo i wa o so vale mai ei se tangata fo i lea ile i ai lava sana lima sene na tō ngia i wha moe moe. A lea la alu i Samoa e malo vale ai Samoa e le ai la e le ai uma lava i o tau suafa ia mai e tusia uma fo o tau suafa i sui ia o le ao i Samoa ia wale fa maluina lava mal pui pui o le oso vale i tātou mea whai e tātou HRPP ia o le whaamtalanga lea ai mo nei fole toi e sa unua la whai tātou pokalame ia i whaftai nu mo le lava le whaamalo ma le whaaftai nunga le mātou apio fōlinga whaapea fo i lungo le tātou YouTube ma futa mai fa tai fo tele o finangalo fa alia ia le atua ona o finangalo fo ina ia te o tou se ma lo fereti funga ia manuia lava le po ia te o tina fa tai lava i lo alofa mai ia te au tai se leni na fo ai mai mo au tou se lau tala ia fa tai lo anga le mai pe mo au tatu pokalame ia e me se fo ile ma futa mai o nisi to tono fa le fainga luenga ma wa ma losi ia wale fianga ia i matiu te mawhaiva wa manu o a inga whai ngā malolonga nei po le mamalo le atunu i sunga i whawhianga inga mwhale tua tupu mai o Samoa le au sina ia malolo whaatasi ma le anganga pa i o le atua manu i ai le po tātou toi wheiloa i foi tātou porkalame i le asolua pe apu le alofa le atua i momoli i ailo so i fua ma so mātou wola a whai foi wa iese upu ma se ngangana wa le tautamali i lau whafofonga Samoa fale le fale o le atua lo finangalo e mangano ele au onanga le maot Samoa vi ingo le atua ai wha soifua ia. Ngā pua atata manu ia ua wawala lea fio mai o le Mesia Vanga uma o tātou loto e fio Jesu Mesia ole keriso ola ngona na mo oelo ufaola ua avea oia e fai matongi ola le tua ua mali e ua po ai mai le profeta o Isaia na malo ia o le awhana umai o le Mesia e lona ua le malo le sili sili e se le lalo langi Alleluia
mai mai. Le taulanga na o si ai petelema ina ia mea o ia e fai malelenga a mea ia o lona afi o mai e to manatu ai e ua maua i le